Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga, tala fōu mai Samoa yaso taitasi, ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whaatalo whaatu le tātou atunuu i le asolulu le nei wa tātou aulia i le alofa maleanga leo le atua le aso tolu sa fulu o ke topa lua afe lua sifumalwha alo maia wa tātou tala mai Samoa. E momo ati a tātou tala, wa si itia le numero tangata malanga mai Samoa i le nei tausanga, pe a whaatusu sātu le taimi lava le nei le tausanga o mawai. I whaamamonga le ofisa o fwoi numero le atunuu, o loo whaamaui na ile si itia le whaatesi ma le opa sene le au whai o tangata malanga mai Samoa. O le kuatalo na tolu o le nei tausanga, e ono sfitu afe iwa se lau ma le lua le au whai o tangata na taunu mai Samoa. Mo tangata e sesi mai po turisi a Asia Samoa, e lima sfuru afe valu se lau lua tolu, ma ua whaamaui na ile si itia le whaatesi ma le 5%, pe a whaatusa tu sātu le taimi whapene il tausanga umawai. O turisi malanga mai New Zealand wa si itia i le afe se lau ono se fulu. O turisi mai Australia, wa whaamawina i le paui foi le fitu se lau ono se fulu ono. O Amerika Samoa wa whaamawina le si itia i le tolu se lau ma le tolu, ma le malo tele o Amerika o lo wa si itia i le afe 5 se lau fast fulu lua. Mo tangata e tu ua Samoa mo atunu mamao wa si itia le foi numera i le ono se fulu valu afe iwa se lau ono valu, po le tusa lea ma le lua tesi ma le lua pasene. O ngā luenga whaatu funganga atu si ata o loo tamu whai mai, e whaalau i loa tātou si o manga a ngā nuu maanga tau sili i whesuia inga o le tau. O whaali ngā ata sa whai el mitanga luenga o tina matama itai, a tina e o awhio anga maanga whasotai, o loo atangia mai ei ata na tūsia e le Samoa matalasi, ma le whautuanga, ia ngā lue whaatasi pui pui lo na mātanga o fie. O le whaamoe moe fwoi o le mānai a Women's Market, e pei ona awa iai e patipatia le mauwhetu unai o whaiva o tamau a inga matu maanga whaaleanga nuu, mai le fast food o sui awai mai atu motu al Pasifika, o loo whaaso ai tala anga i le atina e ina o pisinisi, mai ile le ai o se mea ina ua wha mautuina. Sau noal tamaita e minstanu tanga luenga o tina matamaita e a tina e o nuu maanga sotai le fionga muli pola ana rosa moli o ia tina e o loo whamanatu mai ele tāua o le ngā lulu e whaatasi ina wa avea whaatufunga ngā o tusiata e whaatinoa ngā luenga ai o se awanoa o au si ai le mauwhetu nai. Na whaalia e muli pola o whi awano momoli mai e ia tina e tautala aso ma ngā luenga ma whaatinonga. O ia ngā luenga o loo ngā lue whapa a ngā ilmita ngā luenga o tina matamaitai, a tina e o awhio anga maanga sotai, whaatasi matamaitai e au fiai, sui awai o le porkalame o le nofotane, isa ngā luenga o sui ai o lātou tamari anga, ai maise o awhio anga. O le whautuanga le tamaitai minsta ia whaile whaiva o le whaalawi loa, mo sui ngā lele i awhio anga, whaale whai ngā luenga, ma so o se whesota inga. Ia patipatia ma le anganga whaaftai whaatufunganga o tusiata, ma au whai pisinisi ua au fia, e maise o le tai mua i ngā luenga lelei, e te ea i suinga o le tau, ma ia whaia whirwhilinga, ma o se soifuanga ngā whatauli maina i aso taitasi. I nisi o tala, ua waaia le vevesi o nisi o le atunuu le tūlanga ua manatu o sui ai le upu o le vii o le atunuu, le ana usuina i le tālanga o le fontanga au lo malo le taupulenga i le vai aso o mawai. E pei o na silafia, o le au whai pese tu whaatasi awa o maalua mpiula ma o lātou whalitua, sa usuina le vii o le au whai pese lea, na whaia whaapitoa lawa mo le nei wha moe moe. E ui le mātanga o fio le langiina o le vii o le saolotonga o le atunuu, e le i māma ai whai tionga mai to atele, e pei o na whaai loa i lunga o penga ta whailangi, o na o le tūlanga ua sui ai upu o le vii o le atunuu. O ana na fina whaai loa mai e le sa taitaina lea wha moe moe ma tau mwhai wha mao popo, ma o ina au whai pese mo le tālanga o le fono, le fionga tanu wasa wha manatu Solomona, e alai sana tani mai lunga o le Facebook, e tu sai o langona ma manatu whai ti o le atunuu, i le tūlanga wa ele vi o le saolotonga o Samoa. Na tā ua tanu wasa,
O le sa ia fatuina, o le fionga ia I inga sau ni kuresa, o ia foi lea na ia faia se suinga lo na lua o le vii. O le suinga lo na tolu na suia lea le sunga weta Solomona, ua fai ilangi le folaunga. Na fai loa foi tanwasa, o le fatunga kuresa, na avea lea ma vii aloa I o le atunuu, ma faa mawina leona ina lea le malo Samoa, I le tausanga ia feiva salau no lua, ina ua tuto tasi. Pei ta isa whatunuina le sa ia whatuina le vii, ele malo, I le sawa inga o pūlenga I nawa I taimi, ina ia whaia ni suinga I le vii. Na wha iloa tan wasa, ele aisa suinga na ia whaia, a ilona manatu, o suinga sa whatunuina le malo, o le pule whaamawina lea o le vii o le atunuu, ma sa fuafo I ia suinga, I vai tau matulanga sa nga I mai ei whainga malo, e pei o le suina o le foi upu, Samoa tūlai masisi lau fua, I le foi upu, Samoa tūlai wangiangia lau fua. O le whaaseal toa tele, e mafuli lea ina wawe ese le foi upu o le whailonga lea, o Yesu na maliu mo Samoa. Ai watu ina I le suinga lo na tolu, o Samoa o mawhai o na tautai. O whaalia e tanwasa, o suinga o malawa nei, na whaia, ma whaatanuina ele malo. Ma le tatou tala muli, ua whamaunia le fonu whaatonu o le whalitupe o le lanlangi, le whesosoani e whamatu mai mo Samoa, e 2 miliona tala Amerika, tusa lea ma le 5 miliona tala Samoa. Ua li potia le newspaper Samoa Observer, o le whesosoani o le a whamalusia I tutau tupe, mo tau e tutongi atu e Samoa, ina ia whaafai ina I tangata whai pisinisi, o na whaao ngā au au nanga, taula foina o tupe, ma le tala ina mai. E pea na silafia, o tupe lafo mai fafo, o loo sili tala o le tupe I tausanga wha le tupe, ta itasi, ma o se vaenga tele lea, o loo fisosoani le tamau ainga o le atunuu, a whai o le afisosoani le nei tupe o whamatu mai, o le atu iti ai tau e titongi mo ia au nanga, o le afisosoani tele fo ilea, I le toa tele o le atunuu. Tala ia mona salulu, manuia le aso, Isilia mal se lau fala oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa e le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umai le olu atasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nām whaina whaafonga le tātou tunu le te whaasalawino o tātou tala mai Samoa, ia pei ona awina atu le whaletua, ia lilo mai awa maina vai, ia whai whai masui o le sunga, ia autanga vaia tipi o tanga vaia, mo le tu whaatasi o tātou tala, mo le whaafonga le tātou tunu, i le amatanga, ia o le vaiaso, whanga solo mai le aso lua, ia via le lofa melanga le leio le atua le tātou au lia mailo nā so lulu pule o ngā totonu le nei vaiaso. Lo mawhai lava ia ona e maua ia tātou tala ia mai Samoa mea lo tutupu I lau whanua o le tātou atinu I le nei foi o ngā totonu le vaiaso se ia au lia le tau le valu le aso antai au o le amawhai o te maua e sisi o na whapoponga o le toe whaasala lawino o tātou tala mai Samoa. Taulunga toi male te tua, ia, ale sunga ali a taua, sa vea, al Harrington la vea, whata se fui male sunga, ia, Isaac Paunga male tātou porkala me o le nganga I fo faiva, o le tātou tinu, ia peilau ona ia le la tua mai le mafo I le aso ngafua, ia se ia pa ia le aso to na I o vai aso te tasi, tele mata upu tāua, ia whapena ona whaafonga I le tātou tinu I le la tua, ia mamata upu whapena ona e malamala mai le tele o vaenga te tau on tātou silafia, a mai seila, le tāua o le mata upu le nā whea le whaasoa, le sunga ia le ataua, ia pe ona I le tātou mau o le siti seni, ia le sa la mua I foi ia na ia tamali o le tātou tinu, ia manisi o I lātou o whapena ona si lima, ina ia whapena ona fina wina, ia le tātou pili ana le siti seni, ia vi ia le lofa melanga le leo le atua, o le watali mai se vaenga o le manaonga, ia ai le tele le vaenga sa e whaafonga iai, ia pe ona saunua tuile ia taua, ia mo se whaamalamala maina o le vaenga le na, ia atoa I fwoi manisi o vaenga sa tutupu tau mawhai atu ia, anai tamali ia mai se le fono, ia po I lātou o whapena,
ia ona tau mawhai e la ngā matoi langolongo ina ia le tātou pili le nei ia le mau atu io ia fu ia kama se ia whapena ona o mai a fu ia male angangor ki Apollo ia e tau mawhai e whaaleanga ia makau mawhai e la mua ia i ruma ia e tu ila tōro whapena ona la ina timu ia malulu ina ia i le tau mawhainga o le pili po le mau o le sitiseni pe ona iei tātou. Ia, mai le whai ungara veaso na se mawa atu nei, ma le lava iaso le mau se wanoa tātou te whilo iei ma tātou mafutai, ia ona o le tele o nisi o fufuanga pe ona iei le tātou proklame nei, mai lava le aso lulu wha ngā solo atua i le aso tofi ma le aso wharaile, pisi e koe ma le whai ungara veaso i nisi o proklame wha ngā solo pe ona iei tulanga whapoiponga, ia maui fo i siava no le tātou o unanga foi ia e whapena ona whawhiawhia ai le aso tō nai ia aso sā o le loto tamaiti pe o ne iai ia le kālesia wa o tulanga na iai ia le aonga aso sā fo i le po le tero i kālesia nia tunu ese umaso e whaatino ai ia mea ta o le wai sante po le aso sā o tamaiti o nisi lau i kālesia wa ma he ona whaatino ina le lanto loto tamaiti ia ai pe o ne iai nisi o i kālesia pe o na lavea toi mamatou ia o le aso sana se mawai atu nei ia ua tala whiaunga lava fo i ma le aso malolo le leipa weekend ia malolo le leiai ia pela o tūlanga le nā le sa tu ai fo ia ma o masani lava fo i o tausanga te tasi ma antango fie ia por kalame pe o ne ilfa unga lava iaso i ui lava ina pisi ia le ngata i ngā luenga ia o iei fo i nei fufuanga pe o ne iei tā leni i whapena ia ona wala aulia i le tele o atu whaatasinga pe o whapoiponga maso whanau. Tūlanga lana sa pisi le tātou por kalame le whaiunga lava iaso na si mawai atu nei ia a toa i ma le wha i longa ino le aso whanau ia aso ngā fua koe usu ranga luenga le lau o toe mawisia wanoa toe whapena ia ona toe ngai me le tātou por kalame manatu sa maua se teimi te malo lo le i le fale ia mai le long weekend mo fu teimi ma fu te ma le whanau ia ma le tinao tamiti ia wa o tūlanga le i tātou e usu tinao usu whanau ia o isi kaimi e wakua e ala kuarkanga kai aru longa poku pulolonga ia afu ma le pofi ia ape oro teimi maso malolo pe o tūlanga le na ia fatu ama whai o na maua ia se malolonga ia ma maua i seava no e whaaso ha ia ima tala noa ia maritina mana i whanau aso lulu na se mawai atu nei ia na hele tanto por kalame le kolisi maua lunga manu reua high school ia pe o na hele lanto por kalame o le sport awards ale kolisi i le tausanga atoa ia sa whapena ona maua fo i seava no toa tele o alo ma whanau le tanto atunu sa whamoni eina fo i le nā fo i wahenga ia matalonga ese tu tonu kolisi o la solulu na se mawai atu nei ia le sa fa tu tai ile tulanga le na ia maua i fo i le ava no e whapinao na talia i fo i pe receive fo tamatiti la ngaia award ia mai le tulanga o le talonga ia maso se talonga sa yai ia e foi la tamiti le maua se award ia ona telo tamiti fa le fie le talonga ia ia lo manatu fo i le alua melua fa le tonu mai le aonga o le kali merka longa awane i fata mala i talonga lenga o talonga le wa tele na manuia i le telo alo mafana o le tātou atunu kaftaila wa i tamiti e tai tasi ala to award Samoa i tamiti tai lua tai tolu e fo iska miki sole o ka longa umala e maua i award solonga mana ia tele fina wana ni tamiti kaftai fo i nei matua le langolango sua i nei whanau wa i le teme te alu momodi le aonga te alu lau ngā ruenga fo i mai lau ngā ruenga e koe pepefu le aonga koe piki ma le teme e mai ai ko le ele o senga luenga fa ngofie e ke fia moe mai la unga luenga e ke sa lunga la awala e ke fia moe lunga la awala ai tua le tulanga na pela ona ye le selselenga le asolulu na sei mavai atu nei ia matulanga pe ona ia i le sport awards ale kolisi mawalunga Monroe High School ia na mo fu isa vanol tanto por klame ia o fea tuiso wa tali manga ia kel a fa le kong mai ka ku le onga nga yesinga me kali mai ia inga e tulanga tau talonga ia pe ona ia kolisi mawalunga Monroe High School ia fanga solo mai ni so vang manatu nasa manuia ia fufuanga sa yele tatu te no fa tase fo i male tulanga san tatu tuli vai ma tu tu lumo le tu le tatu talinga malo ia pena se ma vai tu le vai aso na se te nei ke lo a matalia le
tātou whonotanga. E pauale le mea ngau kakalo, kailo ia ke oia pauale le mea ngau kakalo malosi ia. Ia aua lava, nge i oso wha ia ele aise whai ai, ia no fuanga o loo wha mautu ai le au sufono. Eoi, a ke lo e au le amatalia le tātou whongo, o ka se ko a kera le au ngā oi. Ia, ioi, e ka kia ruaku i lunga o le a Facebook le si keimi ka wa ia ku le post mai lunga mo le au lima kango vale male lima kango ese. Paula nga me ngo ko kuria wi lo pa usisi mo ka fa le tua io ia e fa pongi sa inga maka o le wari ia kiringa fie fai mo melo ngoi ta sio le mea to tele maru le malo ia mafita mai isi atunu o le na nga ia tu tatu tunu o wal puinga ia a o faiva le tatu malo mo le tatu atunu i le tatu fonutanga le la wa mai wa ka ape so le vi ia le tua ia ua whaamaeina le tātou talinga mālo i fia male manuia. E ui lava fo ina lolo wā le tūlanga le tau le nava iaso ia ele ise me sili mata o whaamahea le fia male manuia. Tasi fo le nā tala ave o le tātou mālo ia ma le tātou tenu o Samoa ia pe one le tātou talinga mālo ia pe ona sei mavai atu nei. Ola uwhawhekainga, le aise lima kango vale nga wha ososonga mawhau e fia alu e whaile lima kango vale. Ia, lei fu ise moe kolo nga wha moe alu e moe kolo. Ia, wao mea umangi e kukupu i koe ngā tūlanga whapea. Ia, whawhekai lea kua. E nganga mo koe i ka pēle, li i maka ola wari ia, wange i oe whengi meleanga. Au alo whaiwaraka ko wakungu i le talinga tatu talinga malo ia pe ona yele vai aso na sei mavai atu nei se furu ano minuto le tele tu la fitu se atu tatu por kalame ia se tatu tilu tulanga le talo le tau ngata I falo le tatu tilu markalena o fenga faiva ia wa ia fa fonga mai le tatu tinu ile so se furu ano tikirino no mafan fana se furu lona maulalo pe ona ye tatu na oso le la se furu va minuto tele fitu le tau mau mali atu lus furu minuto tele lono le fiafio le so langi le lei tulanga le tau pitai na ini so vaenga na tofa tau ia mai nei mauru lai te le kili ia pe ona yele talo tau mo tau ile so aso to finaso ata o se fulu fitu tikeris fulu rono mawalalo langi le lei tulanga le tau fa nga solo atu le aso fraile se fulu ono se fulu rono mawalalo ia pe ona yele talo tau mo tau tiru ile nei fo ia fiafi Sauni sau whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa palasi le tibunga inisio taimi tau whaatau inisio vaenga o le tātou tunu ia ma le tūlanga pe o le iei nai matangi ma nei savino la whapena o na fia le talo le tau mo le tātou tunu timu inisio vaenga ia ai langi le leini so vaenga tu maulo na vevela fufoina mo le tātou tunu o Samoa le tolu sfulu tikiri lus fulu fitu lona mo lalo pe o nei iei Fanga solo mai tulanga le ngati falo le tātou watinu ia ele longa lava ona le mai tau watu le fo I faisina malulu o tātou ia manamalo su savili matafanga se fulu walu minuto o tele tu le fitu ia ona sua mai ngati fale mo au kilani mo mani le po na ni se fulu fitu minuto tele walu no fanga oni hanga tasil minuto tali tu na sumar tasil tai au sua ngati fale mo mali atu le po na ni le lusumar fa minuto te sumar tasi o le no fanga manu kau het se lusumar valu minuto te fulu sua ngati fale fitu minuto ta sumar tasil po na nei to mo mali atu ngati fale ya male no fanga fa se enga muri vai pinti le fa mawina se fulu iva minuto te fulu le tai au sua ngati fale mo mali atu se fulu no minuto te sumar tasil po na nei kalendar fanga faiva langi leile so pa penata ya fa nga solo atu le aso Australia so tona I mala sa ya la family official va ai tau le tatu tinu la langi le leile tu lang le tau pe ona ye tatu ile amtango le neva yaso fa nga solo mai ile o nga ton fa pena mo fa ungo le neva yaso pe ona yai tu langa la na le talo le tambo le tatu tinu abese le tatu por kalame ya pe ona ye ya le tau le radio Samoa fulima iva tolu amole ne ya fiafi radio Samoa taslima iva tolu amo E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana,
ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitaumuli le atunu. O le pa'u o le popouli. O le popouli, o le fua matua lea ma malolo ina le lei o le niu. E mua pa'u ese mai le fui o le niu. Mana tua fo'i le ngafa fo'i lea o pe na whaausu e pe telo masu meo. Fai mai na usu au loso ia daume maua aile. Usu aile ia niu mamanta maua le tama matau tu le fanga o niu sami. Usu niu sami ia la maua popouli. O le popola lea a pa'u ese mai le fui e toe tā tupu. O le mea mata ina i le popo. Po fea lava e pa'u mata anti ai pe pa'u fo'i le sami mata fea. E tā tupu lava. O le natura tā tupu le nei o le popouli. E winga iai le upu. O le pa'u o le popouli. E toe tupu. I le winga whaalu i tau e masani o na tō matawina ai se isi po o nisi ua le taunu le lei ni wha moenga. Sa fina wai. Ya, maloli i le tau mwhai. E ui lava ina tātou to i lalo. Ai on sai. E talia nāti ngā i le teminei. Toi fatu lo tātou titi mo le tau sanga. Se o le pa'u lama le popouli e pa'u ai toi tupu. E masani fo'i ona whao ngā e saenisi. Ia matangata ua popoto whaapitoi me tā upsilsili pe wha teolosia. E wha matala ai a le atua ma le lio o le olanga o le tangata, po le cycle of life. E wha wau la le ngafa o pe e o na manino lea. Usuia po pouli e ele. Maua o po tatu. Usu o i le masanga o la matimu, maua niu fou. O na whata milo ai lama lea whape nai le natura le neila au au ngā. Na au mai e lea tua e tausi ai lo tātou wola. O i tonu e winga iaia o onga lo tātou wali i le fatula au e pa'u i le ele mapala o na tupu lea mafua tele mai. Awa o lo tātou woti, o lo tātou manuia lea. O le pa'u o le popouli e toe tupu. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa.
po le ale isi la sanga fo e tatau na e a ngai i ai. Ma fau e toi fo i le a o ngā pesu e sau ngā luenga ai le I lava lo te apena. E mawhai le OCA ona fesoa soani ia te oe e a matalau la sanga fo ma le mauti noa. O le mātou polo kalame fo e au fia I le whāwa iaso suenga ma e o atu I le sefulu lua vai aso o fesoa soani wha au popo. Mō nisi whaamtalanga le sitale le go.oca.nz/ignition Oceania Career Academy o Loulu Manai e a mata I nei. E tolu sfula whetala le tino I tupe wata pena le Digicel mō lana whaapitoa e whesosoani ai le tonga tāle sui whanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I 5 selau tāla cash o le ase ina i aso whaweile taitasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe sili atu mai whale olo masani pe lafo foi online I le Digicel Pacific o le maua le olo wawanoa I le sei. E te anga wa foi pe a lafo so seleni le my cash a le Digicel I Samoa e whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le ovol selau tolu wha lua tolu. Seki a Digicel. O le Parkinson and Bowskill wasilia mal se lautau sanga lana tautua I le ngau sia o maafa manatu ananga tā. O tau sa ili se maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowskill na amatanga o sia na maafa manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Pala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Pe emaili le info@parkinsonbowskill.co.nz mo nisi whaamtalanga. Leo tulai male tātou teimi le wanti luas fulvalu minute leo tele tulai fitu. Ao le tatala ina la ulaina mo le whamonianga las whanaumalan so soifua se ia uawhia tumu whaatalo wham whaafilwa ina e tātou woma nei paanga le whaatasi male tātou porkalame le nei a fiafi. Whaatalo whaatu se usu ia dance musika ia le mafuta male nei a fiafi alo whaatu mo olua whaatele whaatasi mai. Whaatalo whaatu fo ia sina leo maloro soifua manuia siu taula pampa maloro soifua manuia. Melia Mikaele le ngata fo le Pelenisio Sovale whaatele whaatasi mai. Whaatalo whaatu fo ia tau ilu nasa Sofia le mafuta mai le tātou porkalame. Whaatalo whaatu ia meali ia alopulou soifua manuia meali maloro soifua manuia le nei a fiafi. Whaatele whaatasi mai le ngata fo le tasa tiva. Whaatalo wha ia mai Canberra i au se talia. Maloro soifua manuia tasa manuia le nei a fiafi. Ia se uso tuafe pese tā whale mai yava. Uso a whaasalalau fo le tātou Christian Radio le lan fo tu le vai se fo manuia pestalo fantu mo la sunga mal fretua mesele an foalo fa tele fata si mai tinanga wang malo se fo manuia mai ko si au se talia saini tu la epa fantalo fatu fo ya tala le leitiana malo le se fo manuia fa tele fata smalitato proclame ya le ngata fo le se usa pesta io ngase kia fo ya fengol me ka lo ko se us pa wala me ngale e fa pe o isi kau sangang mo ma ko ke kusia kau sangalangi sol kau le isi kulanga kau ke kusia ayo ngolo war kulanga ka lua le vuka fa tawi manor se fumoria fa tele fa tasimai fa tano fa fo ia e sau mate se fumoria e sau lo fatu pampalo mano malor se fumoria le ngata fo ile fa tano fatu le tanto por kalame ia ile totelo wo ma pa anga pe le tanto tutua chosio malor se fumoria Cecilia tunga mala so fo manuia Rita tongia tama ya fa tele fa tasimai le nei fu vanga le fiafi ya fa talo fa fo ima fa filo yatu felisi vanga le ala pepe yone tinonga malo so fo manuia to ida lino solusi malo so fo manuia mai meleponi au sitalia queen savalio ya fa talo fa fo ya hine yo ramo malo so fo manuia David Leonard ya fa talo fatu fo ya sene petelo le mafuta mai le ya fiafi Rita tongia tama ya malito telo ne tantu paanga fa talo fatu ya taya mwa ava talili le mafuta mai le ngata fo le lungo le tantu YouTube channel le mafuta mai ai peni mala ya male tantu tutua mai fale lau niu Samoa boisol alo fatu peni o mai tantu ina ile nei fo ya fiafi ro pena sa etasi malolo se fo maria mai Hastings fa talo fatu malolo se fo maria ile nei fo vango le fiafi tui save lu alualu
sa vailu tui sa vailu malo se fomoria lo fatu tui sa vailu mai meleponi au Italia ya leilani tanu malo se fomoria le nia fiafua fitu famurianga le sfara mula so fomo oe ya pa fa pe le solo wa so fu tolu se fu o ke topa lu o fa na vala mele le tanto leina tolu fitu tanslima i tolu ngata fo le pa fa se ba lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel ma wole le il famurianga le so fa now la si tu le tanto email le on air at radio samoa.co.nz mo wole le yai le famurianga le so fa na mo le so fomo oe le nia fiafi ya pe fa pe le solo wa so fa na mo wa so fua ya ne vala mele le tanto leina mo tala tolu fitu tanslima i tolu Pantalo for tato vlau malor se fumruia. Talo fasau malor se fu. Se fumruia sa no mai. Ne wa ile lunga ke le fongi famo le mole fa manguia ku se o kama i utarua wa so le lei. Pa ta lili sa matau. Ma va vai fale lili. Wa tolo na tolu ful valto sanga le so. Yo le momo nga lo fate se lo fasele mo oe. Ma mana tua le tua me uma lava o lo ia fo ele manuia ya ti oi ya so uma le langa ele no ya lo faanga va ku yo ma ko ai nga uma lava au kilangi na Samoa te ero fa fol faanga yo wa ile lunga ke fongi ya aptai lava tau aptai manuia tele las fana so walo lo fatu lungo le tanto Facebook page ai nga mwangu tutia famarianga o le aso fanau ole nei foi a fiafi alo faanga ma famarianga ole aso fanau siona nephew ia salvation sawa po sawa le so e ato yelo na sfuru ma lua te sanga fa fetai le li mo na te sanga tele we ia fo i mo oe tatalo ile li fo inisi te sanga se tele mo oe ma ia o ngalo wola mo lana ngaruenga fo ile poto wa le fianga ye ma o onga o lo faanga mai nana papa ia mau ai nga umai Samoa ma ngā tai vai fa pia fo ngā savai mau ai nga umai New Zealand nei fa silsila lo faanga o lele ia manjai mo oe Vaishan happy birthday maruia tele lo waso so ifo lo waso fana ele nei fo ia fiafi talofa tano mai tina tano mai molo no ia fa stai mo le ava no sa yo le tu la le ma te na no fia fa manuia tu le so fa na o sia kwentan le o linket le talu i manka e linke le so to se fulu fa te na to ai lo viva ta sanga tamalele tamato anga le onga awal ang kaya le onga linket alu faanga ia mo o anti mo anko o kasengi ya se mase lo faanga lo tamao o enti letalu malina letalu ya ai sili lo faanga lo nena le telefoni o me fo aling malongi aling nei o tara fa stai lava sau fa tetina manuia tele ne afia fa so ifuia ia fa talofa valau Talofa lava. Sa no mai. Mole o le mo la o faanga mo se o ko child le o Lawrence aha o nele a tolum fulu sanga. Ya manuia lava lo waso i fo Lawrence. Ya fa manuia bentina pa ia ya o ya tama. Ko fa so i fo lo faanga va ne ya beta tu nganga ine i port vai kai. Faftai manuia tele ni fiafi. Lo mo pelo no le tanto leina le ni fiafi mo nai famarianga o totoe ya na bla mele e tau le tanto leina nai amno to mo tolu fitu tansilima vitolu. Ya mali te tual radio Samoa si ko sia ki ku pese tanto famarianga maselo faanga lungo le tanto Facebook page mali tanto YouTube channel. Ya ale ai lo domingo tanto lo faanga umana ile nei fu vanga le fiafi. Famanuia tu le aso soifua se utota sa Cecilia Tungamala pe wa mai ia tausanga ia le fo ia fiafi pesa wa ia alofatu manuia tele ia la soifua se walo fa tele fa tasi le ia fiafi si tanto famanuia le ia fiafi ia le taina le tanto pese le aso fana ia ka ko ki fa fikai ile li ia mo tausanga wa ulia mai ela tau
i le nei fuwanga o le afiafi mali tutua Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ia mali tātou por klame. Ia lele, te lola na paula na le tātou so whanau lewa taunu mai tau. I le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ia mali tātou tautua me se fo le tātou por klame pe ona iai le nei fo ia afiafi mali le tātou wa whamarianga o le aso whanau ma le aso soifua talo i le tua ia toe fua i mawhapopo ni siau se tele ma o te umalava ia waulia ma i le aso o te aso whanau ma aso soifua ia walava foi ia mawhtanga manai ainga manai whanau pi o nei ai mai le pulenga ma le au whangaruenga Radio Samoa se furulima iwa tolu amo manuia tele o te aso whanau ma aso soifua i le nei foi vanga ole afiafi. Tu fonga man tango fiol hallelujah worship team le pestele na oli le li lo malosi sa ole le ya ka ko le oli le li lo malosi yo ya tawulunga toima ulo fatole tanto por kalame mo nai wo manai pa anga besele tanto botinu aulia mai le so wa so soifua ma so fanau pe ona hili nei aso tolu sifuru le nei masinga mo uma foi o ke topa ia va ile vave le masina le boye ia wa maka foi onga ka ko sa vadi atu ile fai ungol nei tau sanga ioe ma wo foi sine teimi mafuta ai ma filo ia ma ainga ia ma fai ile tulanga or fai nga me alofa
ia mafa'alele le lua misa nga fai mai ia nguali le kausanga ngei ai fako afa'alele ia le por fa uma ia por kirisimas fai nga ngau kako e misa mai ai le amakanga le kausanga misa fa solo ra ko le amakanga le kausanga ngau afo ia le fai unga le kausanga ia mamori aku lau pulingi ia mavaku singa kisi ia anti ia mafa uma fu singa mea ia koe amaka fu le kausanga ia koe fai fu le fai nga post ia la koe fai fu le fa le papa kiu ia la lai sei o sei atu le si tu lo tanto por clame ia po ia fu nei tanto fa silanga ia matulanga pi onele tu radio Samoa sfuli mai vitolu amo ele nei fu vanga le fia fila to umasa mai la to fa silanga ia pe ona ele tanto por clame mal tu radio Samoa sfuli mai vitolu amo ele nei fu vanga le fia fi mai se la fu le fa manatu ia la to fa pena ia ona fa te tai la to fu fanga ile fa ungole nei vayaso tanto fa silanga bomolo tu mai tau le nei fia fita lofa Samoa mana tua le tātou sumpa le Tim No Excuse e whaia le ia so tofi uma pe o le masari ai i le Omai Otara Music Art Center i le taulanga whaantaua Otara i le awhalono i le awhiawhi. E le aise tutongi o le nei sumpa so mai tātou fia ma whaamarostino whaatasi a wale tātou soifua maloloina. Ma wale tātou Tim No Excuse le tātou si ono pasela o Linda Crescent i Otara. Tātou tusi o le wawhilifili ma le tusi o le songa. Awane ngalo sa lo mingo le tusi o le songa fatasi ma le lo mingo le vau filifili e mawai fa lupengo Samoa sisifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o nga upo le matafa yo le matai ile faingo fa lave pe o fa poiponga ma liu le singo a inga fesila fa inga polo si fa no alo fa ngingo e kalesia ma le tele o ngangana fa longa e fitu se fulu tala lona tau na lo ofisa lava radio Samoa le tolu pantolu on hope le avenue manukau e mawai monisi fa matalanga vala au le lua tasilima i vatolu lua tasilima i vatolu pe tanga iane ile shop radio Samoa do kodara and se te fai mai yesa oka mo tanto tusina ainga Samoa la ivao vau o le pala ainga Samoa le vau o le pala. E mua pea le wha apolo ma le wha sangi le tātou tāpa au sili le langi. Ona e au sanga le tū a ao. Ma manu sina le soala na pule wha soa lo o tau soi fua ma lo o ne yola. Whawhetai ua sopo mai lo o tau soi fua ili nei teimi o le tātou o le tau wha i ungo le tau sanga. Ai o le ata oto ia wha maene o tailo loto o tau pa ia mamamalu. Le anga e whainga tā Samoa le e hivivia. E le mawhai e se upu o nā wawina o tau sā mawhainga tulou na lava. E wha sila atu ma le awatele, i suli uma o le ainga sā mawala i vau o le palo malie, o loa lala ma pāpa a ao ni usila nei, fia whai e se tātou whiloa inga i le aso tō na i lua o Novema, a le tu la se furu ma le tasi le tai au. Whai a le no whanga o le fitu se furu pi, ma inta rowi mangele bridge e talo atu wai suli o le tatu a inga ina ia awai mai le nei fonu tanga taua a wale tatu wha moe mo le tausanga fau mo nisi wha matalanga atili wha sotai ma wala i vau Filimaua i le o lua lima no tasi lima fitu iwa o lua lima no tasi lima fitu iwa po ngalu male mana tanieru taito ile olua fitu fa iwa fa lua no o olua fitu fa iwa fa lua no o sainia mawala i vao Filipo Luteru Filimaua sa ole ainga sa mawala i vao o le pala i malie le tatou fa silanga lena mafutanga vayala mo alo matama fa naua vayala i le vaimaunga fa mole fa manatu le tatou fa ta singa i le moto maunga langa fuaina Jason i le tasi o iwa Hill Crescent Road i papa toe i le tau le tasi la wauli asoto na i lua Novema lua o lua fa mana tua maila ule stala e peyo na ioina so i fua fi ngota ulu aviata mo le laulau mo nisi fa matalanga vala au le telefoni le o lua tasi lua iwa lima valu iwa lima
o lua tasi lua iva iva, lima valu iva lima. Ia pole o lua tasi lua lima iva, tolu fa o lima. O lua tasi lua lima iva, tolu fa o lima. Pole o lua tasi tolu lima fitu, ono no tasi. O lua tasi tolu lima fitu, ono no tasi ileava male fa aloalo. A fio anga o sa tau i sa fata. O le a ia i langi tupu. O le a ia i langi tapu au pa ia le popo Samoa. A wā o sa lava mai le vavau e o i le wha vavau. E talo atua i le tātou nuu le pa ia i tamali i mawhailaunga. Fa le tua matausi matama whanau uma o le tātou nuu. O au mau i au kilani nei. Fa pia foi paolo mangafa e maluai le nei nuu ia Samoa. O no a fifio mau i le nei atu nuu. La whaia le tātou whila inga i le aso tona i nei, aso lua Novemba lua o lua wha, e le tu lai tasi la wauli, se i o tātou wha so ai e tusa, male mata upu na ta oto mai le tātou whila inga momua. No whanga e whai ai o se furu male wha Cape Rowi mangele au kilani, e mana o mia lava lo o tau awai uma, e fe wha so ai ma soa lau pule, le tātou wha moe ina ia maua se tonu mautu, e tusa le mata UPP ona fofonga iai le tātou nuu. Tai mai sau plate a wā se fofonga tau mafa o le aso. Tātou whilo iai manuia e ala i le tau singa le tātou atua. Mo disi whamatalanga te fia maramalama iai wala au mai le tātou telefonu le olua tasi, lua lima tolu, ono whawha tasi. Olua tasi, lua lima tolu, ono whawha tasi whaftai o le laulau male maftanga. Mafutanga e whaka sā wau tupua whale a lupo, o le anta oto ia wha maene i tailo loto pa ia Samoa. E mai saua se ia pa ia fili mapu le tulou na lava. A e wha sila tuai, ma le awa tele te tauai, i le pa ia ma le mamalu le mafutanga. Alo matama whanau le kale se e whaka sā wau tupua i whale a lupo. E wha peo le au suina le tātou whilua inga, e pei ona atofai nei le aso tolu masina subaritasi lua o lua wha i Glen Eden, i le nofanga e pei ona masani ai. O le tuatusi po le address o le lua se fulu Westwood Hall Street, turn right i le roundabout, le i lumo o le Cowston Shopping Center, wha mo le a tātou sila wha iai le alofa o le atua i le na aso. O loo sainia le nei wha sila silanga le te fono ma le laulau, Whaafso te mai le numero le telefono le olua tasi valuvalu, lima iwa valufa. Olua tasi valuvalu, lima iwa valufa, po le olua tasi o valu o, ono iwa fa. Olua tasi o valu o, ono iwa fa. Ia, po le olua fitu, fa valuiva, o iwa tolu. Olua fitu, fa valuiva, o iwa tolu. Whaaftailava, sainia ele, whailotusi le tātou wha silanga lena. Ya, na palana ne tatu fasi silanga le utanu mai tau le nei fo ia fiafi lo ke fio ko omi akulisi kule le wale se tatu fasi silanga ya manatu pauna tatu fasi silanga le utanu mai le lo famalanga le lei o le tatu atua ya wa fo ia por kalame fa nga solo anai nu mana ia fio anga fa penana fa te tai fa ungola nei va yaso ya ai mai se le va yaso fo nisi va nga te fia mala matili ai luono lua tasilima vitolu luono lua tasilima vitolu le tatu ofisa ya e te vala au mai mo nisi va nga te fia mala matili ai fantalo fantu a anfatomanico Rita tongia tama manolo se fo maria fantalo fatu foi mo telene tanto paanga pe ona fantasi mai le nei fiafi manolo se fo maria ya le ngata fro ila to fiangai mangaluenga ya ila to fo mo sina taimi e vai va mai mota malawa manolo se fo maria manga ia fo le fiafi la ku le fa solo ma fa solo vedo tana tana le vado. No
Fonga mantango fil te mai tai mantale na swao. Marisino fatunga pe le tanto pesena ta umai te lofa. Eo. Na umar kau sanga kiri fa longa kwa o e fa pe mai uma kau kia ma o ha elu lofa le mena wi. Ya maltulanga pe le tanto por kalami. Watala fa unga le taunu mai o le sunga le li fo mai. E palasi mai lo yo luma le fa silsilanga. Ya ole sa ili mai se fo. Fa mole mana o mia se tangata e fofo i le stroke. Fa so tai le telefoni o le old watasi, iwa lua lua, tolu tasi valu. Old watasi, iwa lua lua, tolu tasi valu. E na o le, e le lei, lona a ao i le fofo ina, o le ngase o le stroke. Fa pia te fofo papakua, e le manga o mia oi. Fa pia fo e le leilo fofo ulu kinga. Ile manga o mia foi oi. Afa pe foi ele leilo fo mangava. Ile manga o mia oi. O fo le manga o mia. O le fo o le stroke. Masalo la e foi se taimie. Sa no ele sunga le fo mai. Ia ile mafu anga e mafu ionga mawaka ko le fa penga mo fa longo no ku lo vai anga vale. O lo vai anga vale si ke mia lu api foi le pe ya ko pe o le a. E whakua pengara ro vai pea kanga kuila ukat. Wa makua i 00 fa solo ako ai lunga elenge i kat se ye se se aso i inga mau se kar. Ole si mafu anga mafu anga maua o le stroke. Ku sape se fulu au kat ai le se kupe o i kokongo nga kat. Okay popole fu. Nanga vela popole mame maua o le stroke. Ia pe alu fo ia la le ia ka fao marua kua ia. Si o ke popole. E ku pipe ola ko ngai. Kere le mele le fewa ile awa. E lo o kia ia tani ala ko. Ola ia ki ringa maloki a ala ka mau ten. Ai fa pea o ele leilo fo le ngase leo le stroke. Ia fa mole fa so taile o lua tasi iva lua tolu tasi valu. O lua tasi iva lua tolu tasi valu. O lo soifua maloloina lo yo lava ao. Ia pa mai ane tanto wharinga nei. Da lova Samoa. Wa ule nei o kaasputi alu. A wale suia le ngila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Radio Samoa. Vevela a. E tolu sula fetala le tino i tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fi sosuani ai le tonga tau le suifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i lima se lau tala cash. O le ase ina i aso for wele ta itasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai fale olo masani. Pe lafo foi online i le Digicel Pacific. O le mawale olo wavanoa i le se. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Morisi whaamtalanga wala au de ovol se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. Lo soi fua maloloina o lo iou lava a ao. Porkala me fautai soi fua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhi se ia pa ia le tula iwa i le bō a winatu ia te oe whalolonga masani a le Preventative Doctors ma le Preventative Community Trust fantasia ma le Radio Samoa.
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la po o brand e o fai tatu tawa laiti tadia fo la to fa le tonu abantatu lima se lausi aga ia prima fetala fe so mai ulungia pita Preventative le numera all watasi o volvalu fitulua pe amana se tawa le fo molo ainga i le tau malulu City Car and said Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. O e sila fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS, ua toi whaasa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le e-maili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le tau ngofio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Talofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Tasere minute o te tu le valu le fofa tase mele sunga i le li fo mai. Isaia te wala pini ia pale tato por kalame o loso i fua ma lo loina o lo o yo lava a au. Ia o tulanga le nalo ili tato por kalame le nevanga la fiafi ma le whaafunga mai a le tato tenu ia i fo ni vaenga e te fia fisilingia ia o wani ngalo ia te oe mai ale tato ma lo longa i le afa o le valu. Ia o na maua leo lo wa vanoe te wala au mai ia mo se fesili ia mai se lava foi la tolo whapena o na whiangai ma ngase ia o le tino le neiva i tau le tausanga ua tātou iai o vatasi ma le sunga le fo mai whaatalo whatu malo le soifua manuia taukta malo fo le ngā lulua i whiau mga ruenga ia pe ona iei le neiva i aso le neiva tātou iei le o ngā totono le neiva i aso le vai atu lava i o lo maua lava lo soifua lau le lei ia ba malo so le tino e fa wa wa pe al vala winda miso le tutua ia pe ona ia ile tato tutuina o le tinu e ala le ia la to mo nga se ngasi o le tino ia mai la to le usita ia le wino le fuala au ia la to fu i fa le fia e asi le fo mai ia manatu le tau le na le ta por klambe nevanga la fia fa manatu maenga umalava wan so i fu malolo ina mano so i fu manu doctor ia whapena fo e lau sunga sau, halo lava le tau tua le tunu. Ia, ua afu lava lau tau tua, le nei tau sanga atua le nei lava le whai iu fo tau sanga, ma ia wata o tau ai tau nu fo le whai unga o kitopa. Ia, e whatala whatu fo le pa ia malu le tunu, o mwhai un tātou mafuta ne fiafi, po fia lava te mau mai e le tātou whasalonga. Ia, so i fo manuia nai tu mali in failaunga ia mai se fo fauna le tua mau tau faltua ia fa pe fo tua sinsina ia male malo sil nu ro fa pe tapo i mai so se vaenga ai o tato por kalaim fo nei masani te lo vaso ia pe na sa no sunga sau o lo so i fo malo loina ia o e lava pa u ia me uma o lo yu a lava me uma o lea na ana tau longo tua. Ia, ai, ta tau ana whai e se fufuanga a wāleanga i lu malo sua so i fua lau lei. Ia, mai e wha loa tu pia le tātou sponsors lo e lo ma whaina awa tuli tātou ni proklame ia pia na whai pia le ngaluenga ale tātou le tio nei, Radio Samoa, lo wha pia na wa lua ma le Peter Drive Doctors, ia ma le Community Trust. Ia, o o mawhai o na whaatu peile watunga nei po kalame whai pia walo tō sila fia. Ia,
Manatua o loo whaangai i pēr tātou siaki i tātou clinics lua al beta drive doctors le ngata i mangele taulanga i mangele tafutafale McDonald. Ia whapea fo i Manrewa i nai tafutafale library. Ia ma alo whapea na whanga solo i pēr i siaki masani. Ia tātou o loo whapea na whai appointment tauna wa ai. Tai lua tolu masina o taun tu mai lau suka ma tu maudunga me ala o tuna ia ngasi tu mau ia ai tu ai tu langa fole a langona ua ngasi ia le ana va veal ai te tau wan les tala oi wa alis tala oi fengo fiela na ona final appointment ia mba pena na la tu pa u fole va ingo oi mai fau tu na le final appointment va alu vai fo mai fengo fie e te la tu ai te me tala fengai ia ma fa pena ona alo vai se va kana o ni me fo I fa lava I le nai tu la na fa pele o pe ona tu wai la titi te facility le reception ia fa pena ona fa nga solo ia I va inga le aso o le si me o lo fa pe ona fa o wina pe ia o le tulanga le I tupu fa na witi ma o tātou proclaim fulani e fiafi o le asanga toe whaamanatu ma toe sanga whaalau tele I pēr le tūranga le I tupui o whanau laiti. Ia whapea wha ma tātou mātatua ma e te tau on whai tupui. Ia on tātou o tula I le pui ngā whanatura whaingo fiela ia on whaiwi tātou proclaim ni e fiafi. Ai o la tātou a mata ia le tūranga le I le meo tupui ia po le immunization le o tau masani ai ia matau o mene immunization o tusa o me fa o popo mo me e mafai ona fai I tino a mesela fa naule tano pe tui pe inu fo le vaila au nei fa pea ona sanga fa malo si ai ia le puipuinga fa natura wa ia puipuinga fa natura lai tau nei tonu o whanau, tātou umalawa, au tūlai e watu sanga wha malosi a tili le pupuinga whaapitoa I le whaamai, ma le whaamai, o tilua langa e whaapitoa pupuinga I le mai, ma le mai le whaape tasi le tui ai kawau mai ia ngasinga se fia se taimin te whaamamla mati le kleo tūlanga lea, me tau la le te lau nei vai la au o whai o tui le whai o tuinga ia ai lai tiana vai la au nai e whaaturu fole I le whongal tamaititi ia mwhapena ona ngaluela I le vai la au le e whausia I le whaamalosia le puipunga whanatura ai eisi vai la au lau mwhaina tu whaatasi e whaawhaingo fie na tasi le tui a lai e tolu ia vai la au tolu so ngā puipuinga la iai whaatata inga la o le vai la au leta o le MMR ia o le puipuina o le misela siamani ia ma le mami le measles mama ma le rubella ia o mea lana o tulanga lana e whaatinoina me I whapea on sosoani pupunga whanatura. Ia, o le tāua tele o nei mea o whai pupunga o tuipui. Ia, nei laila vase o le puipui na I aua nei o se tūlanga e maua I le ngasi. Po le tūlanga whalale I aua nei a maua ai le anga tele. Whaingo fion tonga fiti, ma whai se tūlanga whai se tūlanga le mo le ua whaina. Ia, e uia na le se laupa sene pe atui na le maule. Ia, o la ua ia le avanoa o wha maalosi ele puipuinga ina ia whaititia ele tūlanga fole e a whaina e pe asiasi pe a osfa ia o le siama. Le siama whapitoa lea. E a whaina e fole la. Ia, e le vele anga tere la le ngasi te mile e whaingo whiwala na whaitong whitinga. A puipui foi la oi, ia puipui foi maisi a maisi ai I le ainga I a wusa tu ma whanau o e umai o tātou ainga. E whaingo whena puipui pe antou si la via le taima COVID ia
e mai le tasi e mai ngofia na mai maisi me na tau ana na fai ia ma awa in pupuia tatu o ni te o nei meo o to tele a fai nai ia ma sa fai na la tu soifua ia ma when it tupune meo lockdown ia ma tal tono le alu fo lunga tau soifua le ne ia o effects o mane o le covid le wa ha matana ali mai ne fa mai le ama ti mo e tele a tasile mea o fa pena lo tele lunga le tau soifua ne va tau ona ole tau recover ia tangata uma e fa ia o tangata itasi a o mo mea uma tuai ma fa le tonu le ato to te mina ona pesi tele fa mai ma al mela nai le o te mana o mea e pe le tele le te o sisi tulang fa pe o lo fa sanga fautu e nei pe tau tuana a meisa tatu fa na witi ia fa atino la tu bi pui e pe ona fa tunuina ia mai taula o tupi pui fa na witi e a mata male teimi ai le fa nau tamatiti le la na fai tu pui o tina mai tanga na o silfia tinga te tau ona fai tu ina tau fai ia alfana ia a mata male ono vaiaso ina fa solo ala ese yo ole ile sfutasi sfuluata sanga le fa nga solonga tu pui fa solo ala ia ole tos mo tos lona lua lon tolum fa pena me tasi mana ne la tato wo yai ia pe na uta u mo e tele au nei vai la au o le tui ai tasi el au nai fa tultulu ile fonga tamititi mai tau o le taimi tau ole ele ngata o lai tupu tamititi ma fa pe fo ona tupu ele na malis anga langa na fa natura le mo le pui nga mai i fa mai ia te milana atu iso e au ngai te le tui na ia sanga fa amalsia tili le tulanga le ina ia tupu ia mo mea tau antibodies e fitu tonua ile fa pe ino siama ta itasina len fai tuina le lei ia ona tato amata male le te mila le o tina maitanga ai na ua mantua nisi na fa pe ona fa tino tulanga lea e tawa ona fa tino tatu tuia i tuile fulu mal tuil covid i taimel mai tanga ile tawa po fele taim ai ole vave ana fai ole leite na ia pupuia oem pupuia ia pepe lai ton ai ele tuina ole diphtheria ole tetanus ma le pertussis e tolu na e pifa tasi na vai la una mo ngas nai tolu e fato a taunu fai ma le sfulu ono vai asol matua o mai tang ia po a fai ua ngalo le taimina e whaana virus es taimi e te mantua nei a te tawana fai le anga o ngas umandei e ono a fai nale mai tanga o tina ele ngate tūlanga lea e ono whawhano le mai se tūlo ia pe ono a fai nei fo ila ia le tupu o tō tongata i tasi te tono le o le tina mai se la le fatu o vaenga ese a ia tau te le ono a fai nei siama nei mea nā lai taun pui le lei e whanau mai rufalta me te o laua i ono pui ngana whana trua iei ia na e vai e whato a matele ono vai asana whai on tui wai te tauna le lei ia pui ngā mali taimi o le maitanga ia ono vai aso lola ia a mata lola ia whaasolonga tui e tamaiti ono vai aso e whaile le whaatulutulu le vai la auna o le meta o le rotavirus o le ngasngasina o le manawa te ta tele tamaiti e tele tamaiti a whaina e langa o le ngasngasa lea e vave tele le alu manawa ma tihai tuetele tamaiti ma vave na ostulanga ma tautia e lana e tauan whai o tuini a matailoa ono vai aso a mata whaile tui mua o le rotavirus ia ma whaapopo e mai tui e lua o le tui mua e tasi le tui ai tolu ma whaamaina iai le na utaua le diphtheria tetanus ma le pertussis ia tasina tui a matai mo le tamatiti
ia whapea ma le tui o le polio, ia o le polio, o le ngasele o le pipili, ngas pipili, sa pise lava I tau mai o ma le teimi o lo i alsia ma le o lo tapea. Le ngata whaila lea o le tui mua le hepatitis B, po le fever sama, ia whapea whaila ma o sia maumana o mo viruses o mana ai o se vangai le diphtheria, tetanus, pertussis o bacteria. O isi la tui na whaifot temina o le tui o le hip o le Haemophilus influenza type B, ia ma le DPT na ta ua mamua tui mamua na o le atu tui mamua na whatasela ma le tui mamua lava o le pneumonia e whai temina ona vai aso na uto vai e tele tui na e tu whatasi na temina e te tau ala na whai lua tui ta sire vai la au whatuturu ia ona temina lai ma le titi pepe o lai tau ana whasusu temilea ai ono tolu masina ona whaifala ia o tuilo na lua o tui mana sa whai mai le ono vai aso alu lotus fa lua o tuina ta ua rotavirus DPT DTP o le polio hepatitis B ma le Haemophilus influenza type B ai amatai na le tui mua o le ngasngasele le meningococcal o le tui lea o le fato atu e amata le vas ile tau sanga le nei se me o mati lam tango mati sa fa mai nei se mantuna amata na pepesi tele nei se me le amtango le tesi po le se vai me le tesiva iva valu iva se fulu lo afe temina sa pepesi fa mai le sa fa vai tuinga temina in the joy mode fula ia o lo ta apel siama ma lo atangia pe cases se lo come up le la tu a mata le tu la le o le fever fai ai ile o ia ile le fangas ngasile ile pepa fo ile o le fasalongo o tui inga tomaiti na eva pepa sama na eva tui au tui body clinic o lai fai pepa fo e fa popola el tui le lau amata I tolu masina o tauna fai le tui mua la le tamatiti ile ngasele meningococcal po le fever fai ai fa apitoa sia mala ia ona o mele lima masina ia wa tauna fai na tui e tolu le tuilo na tolu o fa ngasena mata mai ile ta iono vai ile ono vaso o le diphtheria tetanus malpertussis o le polio hepatitis B ma le Haemophilus influenza type B tolu e na tui o ngasena ai alu elo ma le tuilo na lua o le meningococcal o le pneumonia ia ma le meningococcal lo na lua elo inga tui I le lima masina tui la na fa alua na ona se maila I le sulua masina po le tausanga fo ato le tausanga tomiti ia o matalia lau mane wa ato o mon tui na ta tolu le na ta lima masina o tauna ato tui na ta tolu na ai o male sulu masina o fai na tuilo tolo pneumonia tas ni fa mai ese pepesi ai tamaiti tauna no fouta ai fa fai la tuile o tauna fai le tuilo tolo ile atol to sanga ia ai a fai le tui o le meningococcal ile taimini ta o lima sina fai dona fai nale ia po le o male taimina o fai le tui fa malos ia po le pusta o le meningococcal na la tuilo na lua na au le tuio na ta o le pusta e fa malo se le tuilo tu mamua ai amata fola in masina le tui fola le o le MMR de o le measles o mam ma le rubella e fai na le tui na amata na sulo masina ia ona te se atula o matuata metiti wo le sfuli masina po le tasimal afatau sanga ia o tauna whae nā le tui lo na whā o le ngasina o le hepatitis o le Haemophilus influenza type B o le hip ai whae nā le tui lo na lua o le MMR o le measles ma le rubella ai a matai whae nā le tui mua o le sif ngasile ta o le varicella po le chicken pox
ma tau o ngase umai e whamatalat o ngase o lea lawa pe pesi nei aili o lai whaia ma saulunga lea case ma whapena ona iloa o loo ia yasia ma o loo wheo ai ai te nei te tawana atoa leitui nei atoa leitui tamaiti ia sfuru lima masina na ai whaataile lola ia mo le whātausanga loa ona whailele tui le na wha e wha ina tui o le TB diphtheria, tetanus, ma le pertussis ia ma le polio ma tuli tui e nela amata mai le ono masina le tamatiti le te whaile tui lo wha le tona o te hiwa atoa leila le wha i teimi le a whātausanga ia ona teimi wa alu tamiti le o ngas full tasi sfulu tausanga e taua te laisi tui lana e te whainale tui lana wha o le DTP, tetanus, diphtheria, tetanus, ma le pertussis, ai a mata ina ma le tui la lea e le tau o le HPV, o le tupui lea mo le kanesa o le cervix ia po le wha au tangata. E tō tamaitai ia ai o loo masala mia foi o loo telesi suenga o loo whaipea mai o loo atangia e pea o le siama foi lea o loo a whainai ia nisi i le kānesa o le whai ia mai ne mau kānesa i le vaenga tonu lea o le sulunga titi ma te tonu i tulanga i tonu i lava i le sulunga titi e a matala tui e tomaitila i le tausanga le suta sulua e whai tui mua o le tui le tau le HPV po le human papilloma virus ia se fulu tasi sulua tui mua ai ono masina e whaatali i na whaile tui le nalua e whai ima tui e tomaiti i tama ma i alii ma tamaitai te tauan whaatino i motu i e lua e whaila ia onga mai e tā pā i le consenta ma tua tulanga lea se vanga nā la ua misi la tui le teimina ia e tue whai mulmuli e mwhai atu e whai tui tue a mata le teimina po le fufata sanga i lunga e mwhai atu e whai te sanga pa a whaili a toa le tasi ma lua lea e mwhai nā tue whai nā tui nā misi ia o me taula lau a toa i tu inga tamaiti mai le teimi lava i le manawa o tinase ia o lava i le matua le pena ta ua sfutasi sfulua tausanga teimi le ua le college tamaiti wa Will College taula na mau tinoa ua wha ato lei tuina whaistele ai ale leina wha atino e nofo file mufo ia mai leisi me toi pole ai leia ona wala au file appointment i le forma ina ia o atu le temina ala sao ni mai no se atlo ia ma fatino lo a le mautino ia vili aso e lunga computer e lo ai pe ai se me ele manino ai ina tu fa popo e ono fai i tomati e tu fa popo no fai temi fa na wota mi titi pe a fai e masalomia ia tulanga le ngasngasilo le fata vai po le TB ia a me se peise si latane i le ainga o lo whapea na i ele ngasngasele e la tuipupu o le fata vai po le TB na e ma whainwhati na tamaiti whapea whala ma le ngasngasele o ta o le meninjo koko po le whiwhai ai la ngai a yesta me titi o a whaine le temina e ono lama tia fu i a whanau la iti la i le siama le mai ono wa fai na le tui na le meningococcal fa pe na ma le hepatitis B ia fa pe sa masalomia pe sa ma werti na le hepatitis B ia po sesi fa o fa na witi o mo na taimi a lo ia tami e ono ma fai tui na le hepatitis B ia ai fa pena fo la pe pesi tele va mai le misela mams male measles mams male rubella o lo fa ya ma ngai mai luma cases fa pe ame al misela e fa ya ma tele nai misela e li poti mai il falma
me na o lo tau mawhaia ia e una ia whanau ia wha ato le tui nei te ia o tui pe pesi fo ise si a pesi ngā wha mai i le misela pe tātou mantua le sa tupu i Samoa e tupu i nei o ato i Samoa me na e whaingofia tui pesi fo i wha mai lea ai mō tātou mātutua ia nā rau se le fia le ia tui nā tātou e whasuli me tau sanga ngai lunga e mawhaina whai o tui whaau popo e sanga wha malo sia e pia i le pui ngā mai wha mai e tolu ia tau le diphtheria tetanus ma le pertussis ma tau le diphtheria o le ngaswel tau le lipi ne te le professor le nei le ngona sai ngona wha mai diphtheria tau le lipi a tātou ia le tetanus o le wha mai lili o le ngona wha mai sa wha wha mai li langa e fōlinga e pia lili tangata ale temina o maa tole tino ia o maa to maso ma vai mana ele me faina mana val temina le me faito ai pa o ngasile me nai faiti tangata tele a me mo la via fo ie tu il fau elea o ia le me masina tu por ngasile le tetanus ono oni manua e fōlinga mai la i titi ai loloto, ai palpalaha. Ngasinga whengo fia tupu ma tetanus. E nā rai te tau e lana whai lefi e dangerous kill pe au o tele tūlanga mātu ia. Ia, ma le pertussis la le o le tale u. E pe pesi te whamai ne, ai alan tau le tale u. Ia langa e pe fōlinga whape nā le tale ta miti e umi le tale. Tau le mawhain mana wal temina e pele pi le whai ungo le alu whaasolo ngā tali nā lai te tau ana o na whai tātou tui tātou mātua whaasolo mita sanga i lunga ia po le e whai le lesi tau swapopo ai a tātou o tātou lunga le lau pensione o no lima tau sanga ngai lunga ia nā e whai fuvo nā tui whapena whana mtul fulu le wha solo pea o le tosanga ni o lo tu watu le tui o le fulu ia Desema le hanga o lo mai tau night o le ngatana pesi teimi o le winter ai o mai teimi ni o la lave pesia le abo tu o tuele wha solo nga pea o le tui o le fulu a whai ala li whai alo tui o le fulu ia la o matua o ni whai ala i wha o mai na wai November mo December ia ta fifole si lo nge futu e matale winter ale le fatina ia fa pena ma le tui le ngasele le shingles ia pole akiloko ngasena tono e fai tu o la pensione ia fa taselo ma le covid ia tau lava fatino tos futu sanga na lunga te tau lava no fai tau sa ia tu ia pe fai le i fai lava te le lona ole ala i titi o le tolu tui o le COVID tui pui fa popo po le pusta o le COVID o le oe te minei e inisi o lona fa po le lima pe a fai ni tūlanga fa pitoa fo i le ngase e o na lama tia te le lau tau no la to lona fa ia fa pe wala la male meni jo kokola i fa nau suluana e lufulima tau sanga e mawhaina whai la tu pui e masani na su e atu i teminei saule lisi wa fa ma saule lisi mal fal mai lo ai te mai tila li atola tui ma alo ma tu te mo faia e su e atu inga nei ale mawala telefoni wa se tu mota e fa peo na fa mana tu atu le mo atu ia e tu ia tu ia ma tu se message fa tu ia on fa pelen tu vala au mai e sona te fa tu no tu le mele fa le ton wa ai me ala tu la le ngasile le tu le meni tu koko la na fa amata tu sanga fo tu al tu sang le nei la la tele tamba tele ele amatanga la vala ku tu ia tau no fai tau la vala fai longa tu lu tau na o mai fai fa ato le ia o te tono na wa atua na se folsanga fo e winga i tupu fa na fa pe tato matua ai a fa isa fasil ia la fa pe fesita to malolo on te telu mala ia ma fa o pelta no i lava i ne ia me tupu
ia male puinga fa natura I ya tātou wa nei fa pe sa fa le a tili ia te felo ila Le peli sulla mai molino le tai tu pizzo ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a oma Ele mafai namba ona ngalo le tape mali o mai singano ono ai tine matama yung alona awala lau papa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a oma emane ilano oleni na o umasia ubele wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se Yesu sulu ia Samoa lo uatulu
ese matata la tokulele a umae pane ilano ole niu na o umasia upele a umae pane ilano ole niu na o umasia upele Malo level sau no. Ya, ole wa tata tua me fu ilonga tunu tata proklame ne fiafi. Man tuol tata mta opu ne fiafi o tupui pui whanawiti ma e itatawai o matua. Ya sau fisili. Ya me whana e walau mai. Tolu fitu tasi 5 iwa tolu telefoni walau mai. Ai manatua whai lava e te fia mauas tulanga tau le vainga o ngase mena. Ia mantua le clinic beda doi doctors o le o lua fitu, lua whatolu o lua whaono. Walau e te mwhainga luenga. Mo ponei, a ese fasili walau mal tolu fitu, tasi 5 iwa tolu. Ia, o le whaanga solo pela se le volsanga nea fiafi. O le aise ale mea lein tātou nau tele tulanga nei pupunga whanatura o le pupunga o tātou mai ngase. Ia, mai tau le lei mai e te tawa na ona ngatasi e tupupui o whanau mai matua. Ia matulanga o mafoi pupunga o mea te tau ona whai e sanga wha malusia i tātou tino i tātou pupunga whanatura. E au no matui ai a tuua pupunga whanatura e te tau na tausi lili mea talawhia ngai i tūlanga la le i me tu sami ma mea inu e tau na whai lili me tu sami a wā me tu sami talawhia ngai i mo whana witi ia e te tau wā ona tele ia mena i mo proteini ia ma vitamini ia ma minerale ia whaatata inga me le sua susul tina e matua iei umale tele o mea o ngā tono o susul o tamititi. Ia ai o le aia ia o whao ngā susul o mwhainwhai ne vai tau e whao ngā mo tamiti e sasohani tele me nei i le pupunga whanatura e sasohani i tui ma mei e whai. Wa pēna tō usilwhia e tangata e le i whetui a ua la ua matua mahalo losi ala tō pupunga na mea nai le iloa. Ai mena isi leia ia o na whai petui ai ese mela le tulanga lea o le whaatonu tonu leo me tau sami na ia ato toa ma talawhi ngai me tau sami e te tau wai ma tau fwoi o me tau sami e te whao ngā ia le ngā o le lei ngā o good fat le tele mo ia maua mai fwoi mo nuts ma mo seeds o le tao o le ngā o le lei o le ngā o le e le toa. E toa le ngā o te lei o le ngā o le angalai ton. Ai a whai e le toa o le ngā o le lei na. O le suka o se mea o ngā tino ai a ova tele. Ia e le lei foi la. E whiu le tino e tau whāton tonu nā tulang e o la vetamiti i whanauiti. O tele nisi ua hawhai nei o loa tamiti a meja tamiti. Ia, le ala le angai fo a te tupu manifo. Ia, au mātua la le anga ni fo ia le te mauni snifo. Ia, ne lana e tau na whaai tia le whao ngā mea sua mali. Angai tele a mea le awan mali suka. Tele mea sua mali mauni mai taim. Ia, male tūlanga le tele na overweight e tele tamiti. Pe a tangofia tele suka langa liliu e convert tele tino le suka le ovaltino e convert le ngao ngao le tino na la puran muita tamiti e le se me le langa vai le pupunga whanatura pe a tele ngao na e to e le la
le au talovou ia tele ana o tele talovou active ala ngai tal alo mo fai la tu nga fe au I fale bo fe lawa I po o fai nga luenga fenis ia tu sa o tu na mafana witi tau na tele I proteini ma vitamini minerals ia ma nga o le fa nga me to sami na tu lo mai meni mai la nga tele mo nga le nga meni o fast food ma na ia falling vave ma fai ngo fia fo ina se ai ia ai tele mo le nga o le nga le fa nga ia tele fo le masi me fa nga I time ia ale nga tele o me so mo le tu tonu mo me to sam ele tauna na over tele nei me ia au tatou matu tawan tausi le le tatou tino I me leo o me ai foi ato to le I processing fa te la me ai le te talo le mo le talo le fai o le hufi ia o ni so te le mo le ulu le mo le ulu ia ma me mana o manioka ia o ta mo le si me la mo le te nei ia ma na ia tele na mo tatou ai tatou me tau sami alo amal tamale le leisa o le leisa ma le sai mini o mea le anga na mo tatou matua le anga tele masoala I tonu ia mawha pena ai ona ni ngatina mo tatou suka ia whai wala te suka o matua le anga whai amal suka ia o mea inu alo ese ma mea suomali tele whangu inu mea whapena somali o tele ile sukola iai whai ate fia inu ase mea somali ai le moli pole me whapena somali elai mo ele suka ai tele vitamini me lai tonu mena le vaile ta o le smoothie vai tele smoothies lai ai tele mo mea o fruits lai tonu ia ma vitamini lai tonu la ma minerals tele mai au ngā tele mo le tino ai tau whai tu ilalo ia me ai tele masoa me le se me le tele masoa wai pe atuaiti a tele masoa le ngata ne la ngai lusuka ai mawhaina wha putu fo le masoa na vea masuka ia mapura nui tele ngata matua a me se apa a siri atu tau sanga male tulse fulu ia taimina ule atu le malo ele te malo si tele ia ma wha putu le suka vea mangao ia mapura nui tele tatou ia meto o tulanga I meto mea ia tatou e sili ai ese mea sili lo le vai uli mama le vai mama le vai uli le ia na whaonga ia se vanganala ia o whaonga mo herbal drinks le herbal drinks lai tele mo minerale lai tonu ma vitamini I mo herbal drinks ia smoothies e tele ile ia mo fruits ma mena le peno tau ia ai whai tete ale I mo tea ma coffee langa tele suka na tu iai tau samilo tea ma lo polo coffee foi ia polo koko ia wala se tea se spoon tea stas ai le anga pea over tele pia no fatu ole me le suka ai over lo no whaonga le anga tele ia tu ma lo tama leo o le ava malos ia te tau ana face fufuanga ia matua I tua I lalo ia mawha pena tu atua ia wha motulua a wadi te whaila nā mea male ona I follow tino wha pena wha I male uroula e leanga ia tatou ma o atua I distu langa matu ia protein I lo maua nei vai tau hoka se telo lei al nei vai I nei fresh fish ile lei ale male I pa fresh leanga pa umina tuu le isa lucy ele freshness ma le tino lei tulanga mea umatau tele wha moa neva tau ma nai e whaonga tele o mene o whaasipovi ma whasamamoe ma tau o le lean meat o tau lean meat sa le whaiti tia le ngao
pe le ngā ole no whātua le ngā o e toa. E tele la i mea lava la i whaspoa se i tulo. Ia, a whapena whala le moa, le pao le moa e whesi tele le o le ngā o le angana iai. Le ia na tau whai a vese tele le ngā o. Ia, e leisi mo i ngā o la toi ai, e ua umana na a wha anu e se umana tele ngā o le tele. E o ngā tele nā mō tātou. Isi mai tau ina fo nei vai tau lo tele la voka ese le la voka tele me le la yai me tau la tele fili ma kiki oka ma nei ma sani no fa tau avoka ma vesa uma lima ta la le lima po lima ta la fa ia ana male fa pure fa le ma fa solo le vai so ato le ma nei e sile ma ku le avoka lo paka ia le fa nga me la mo temne ila fuwa o le tau veci se te mini o le tua le leia e halu runga tau sunga paula me leo te mai taua ele o mai taua ele e halu lalu le tau mo fie ma nei te le veci a me se tulanga fresh langa tele te me leila iai fa ngā tulanga na ya a tum fai alo le semena tele le masoa penu tau le leisa laval me le anga masai mimi alo tele talo ma le fa a mo tamu le lei tele. Ia, ma le tūlanga la lea, e au ha ona lava le tātou malolo. E le lei tele mo le moe le lei, te whafo wina lo malo si mo le siaso, te mawai ma whawhaunga le lei, ia, ma whapena maua le teimi, te talo ai ma futa le li i nā teimi, awai, o le pea o tātou masani i le whakeru siano. Ele lei tele le mafuta le li na ia ato toa tato nganga nga sile le tua ia ile nganga le tino ai e te tawela ana fa malosi tato nganga ina i fa e lava la tato moe malosi e fengo fia na fa solo ma fa fonga na ile li ia ma fa tu ese foi tu sai foi ma mea olo tu mana tua sa se ia fa penaire ona fa ale a tili tulanga tau le soul and spirit o tātou lava ia fa mna tu tātou fa whaingofia na whaia me tau sami ma aile tulanga le ia a fualau me tau sami i lau plate ia a afal plate e tumu i mea o whalau aina mena e selmana ia ai wa lava le kuata o le plate tu ia mea ai masoha ia ma le singa vaenga fo le mele lei ele povi pole le ia plano i le si kuata ia na fa penale ona le fai ngo fina fuala o me ai tala fia ngai le aso ma le teimi mai tau mai ata tui fale inga ia a mesa fale inga fo ia te la tulua ia fo le fa pafei ia ese le tele o tulang fo a mani fale singa ma kulea mena isa tele o veci lai prepare na tele la o veci na e sile tuna lo tele lo faspovi mena au ngā tele fa ngā tele la ai i mo ano man mena ia tele fa la ai fala au le mana ia tele atu fala au ai fa palini ia ai la o tele fo le tango ile faspovi mai si mo mena ina e whapea o nā solo lei al me tau sami ia mantua o nei mea uma tau nao whaatasi ma le wha malosi tino fo i au whia mau ngā luenga e wha ngā yui lu tino ina e malosi le maso waua mpona aivi ia whapena ho whaatasi lore leo me tau sami le lei le malolo ma ato toa mo exercise le aso ma le aso ia e au ngā tele nā mō le natural immunity po le puipunga whanatura le tau mo whai tu e whai eitu puipui o whatasi mana mea o le matua le ia e solo le e whaasolonga puipuinga o tātou mai le mau wha ma i lo besnei ia o te tonua lama whai ua i tātou mta apuni whawhi a whai a lesi fasili ia o la tātou whai ui pēr ai whamana tu atu o le masina nei ma tau whai whai o le masina atol nei
sa tu whamanatu, masanga whamanatu e peta tau le tulanga le kānesa o le susu, se i tulou, i tamai tai, mai whapena wha maari i o noa whaine wha tulanga le susu, mena le kānesa, ia ma le kānesa, so o se mea lava, o mea umana, e te tauna whaama tāua le kānesa, awa e mawhai a o na puipueta tau pe ale lei umata tulanga le tau sami, malolo, ia man whaamau le stino. O mea umana e sanga whaamalo sia ati le tātou, o le puipuea whanātura, e le ngata puipuea i whaamai i ngasa ngasea mai siama, ai whaamalo sia tātou puipuea la ia mo le kānesa. E au ngate le mo le puipuea whanātura la ia wa atou na tatu whapela mea le ina maua le kānesa e le maua le sisi le tangata na ele i maua. Ia e tangata wina na e fit ma le lei mea tau sami lava le marolo, ia ma whaatino uma mea taun whai. Ia au tātou lava e o no mau mea tele a tūlanga whaatamala, na e tele na whai nai le o ato tōna whai mea na peo na whautua i nai. Ia, pea le nganga le proklame, na na whautua tua ma popoa i atu. Ia a o lo o ia ti oi lava le whai unga i le mea tau e au na whai, na ia solo leilo lo se fo malaloina a wā pia ana whaulu tale li tātou proklame. O lo se fo malaloina o lo i au lava a au. Mai tū mau pia nā tāu tinunga e a whapena ona solo lei mea uma pe a whapena ona tausi le soifua. Ia ma fia leo langa nei a o tātou iei nei tō langa le tū mau. Ia, ole a whaangata i tātou proklame nei pō. Iei se me fia facilities. Ia, mini atu klinik, ia, mona mau e fui au pe a whape e se fia faciliai. Ngo fia na faciliai pe a whaule se a wanoa nei pō. Ia, ai whaamaluat pe a whaifu o se tala ua sala. Ia, e matua tina, whape na fuuna mauni atu le malolonga le fiafi, ia tātou whila e whalisidua vai aso, tātou le masina fōu, manuia fōi malolonga le fiafi. Ia, soi fōi ia.
Nai whaafifianga mai le tātou au whaipesa o le tātiana. Ta walunga tuele tautua sunga le lifo mai. Ia pe o ne eile ne vanga la fiafi Dr. Isaiah Tawalpini. Ia male tātou pon kalambele na o lauso i fua manoloina o lo o iou lava a au. Ia, tel tonu o le tulanga le nae fo mai lava tangata ia te ia lava. Se i vanga na i lava. Ia ua whapena ona a iaini nai ngase mafua mai mea tau mafa, mea tau sami, ia whaatasi i fwoi male ova o le tau sami. Ia o nisi vaenga nai a tangi ai, ia le maua o tātou i ngase o le tino. E lo te mana tuaina, i le vei teimi no tatantala noa le tūlanga leo le, a tele o le mea tau sami ni vei teimi. Ia a oaso ia i tātou i Samoa. O le moa Samoa, ka mga e whawhanga mai lea leisa. Ia i le kae au, ia e kele anga whawhanga i pengu. Mwa kua kako moa ia so ia ngā aia leisa e enga vui. Ia le ngata i lea o le penu, tasi le nā vaenga sa whawhanga ina ia tātou moa ia so ia. Ia, o ngara kae au ala ma lea fiafi a lea wauli. Pura leo le moa ia pura langa ia me ai. O kamalanga sa whai i tātou mea tau sa mea so le moa Samoa. Ia o maua fui singa kama fole le maili sami. Singa ia. E sea tātou maua se miti maili whalo loa i vaiteimi. Sea fu ia. Ia o le tātou tunu. Anga fu ila sa tele le mea whanga. O le moa, o le pua, o le povi. Ia ngai vaenga le ngā o le pako. Kasi le ngā kau sa misa ia tātou ia so i o le pako. Sa la mo wese si se ngase po se mai. Ia o tātou o mai ne vaitemi. O lo le maku ko ai ngā miti le wai ai. Ia ka lakula le whalo loa le se misia whale miti. Ka ke kaupala ai e whaakau se vai mo. A fwoi se makako mo i sa mo. Ar mele wai kako mo ngi. So le kasi se ala ngā mo, so le epi se ala ngā pua. Ia waka le iropo a me walinga la popo ala ngā mo ma. Ia ongo ese le tau singa o mea whawhanga ia tātou yaso ia. Ma teimi le peila le vaangala le na ua to atele i fo ina maua niso le tātou atunu i ngase. Ia ma fua mau le tele le tau mafa. Ia ele maua si teimi whai e sina whaamalostino. Ta ua tele le whai o sina whaamalostino pe a maua sina teimi. Ia whaatasi ma le ova le tau mafa i le vaisua malie. Ia matulanga pe o nei ele soi fuanga. Ia o le ua ola maso i fua i tātou i le newa i teimi. Ia whaftetu i fo i le sunga le lifo mai ono le tātou por kalame. Ia peona i tātou i le nefu i vaiaso la tu e maua sisia tātou wa vanoa. I le lua vaiaso lumana i nei. Taurungo le tātou por kalame le nia fiafi. Ia le omai te watu le fofa tasi mai ana au na whawhia ngainga. Ia wala mawha i le tātou por kalame o le teimi o whiliwhilinga taurunga i ai. Ia le afiafi o la so lulu ia lātou. Ia le wo umantantala noa atu i loa afianga. Ia pe a e songa kango i le tau mafa whale tino. Ia a le fwoi la tātou suso atu i fo mai o le anganga. Ia i loa whaina foi. Pe a sea e kau mafa i le upu whale anganga. E pārengi le ia la meanga. O wale kako kau mafa i mea whale kingo. E misi whale anganga. Ia kulanga ngai o ye kako kisa vali si kemi pi ma pe valo vai pa tasi mai ona fa fengainga ia wa fo le tanto proclame o le taimi o le filfilinga pasta ropati tu mapulinga ta fo le pasta ta vita le vuka ma le taimi o le filfilinga ile nei fo ia fiafi. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of the seashore,
I atu le nei atu nu Yesu ia tumu I lo mamalu Olo finangalo ia o mai uma Ile mala malama olo alofa Eto atele ilato Ile vano fili filinga Fatali levala Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu O le a tātou te talo. Praise God. Mātou vi ia oe le atua. Io Yesu whaftai. Le atua o Samoa o le atua o... Praise God. So o lava se atunu o le neila lolangi. Thank you, Lord. Whaftai ala o fio wa o mātou iai le nei awano le lei. Hallelujah. E saunia mo I mātou e fola ai lau upu. Praise God. Whaftai Yesu. Praise God. Lau tau singa le soifua ma le ola o tangata. Hallelujah. O e olo mo whaina whaafonga ma lātou mafuta mai le nei Praise por God. kalami. Thank you, Whaftai lau tau Jesus. singa ilo lātou soifua. Hallelujah. Ma le manuia mai a te oe. Mm. Mātou te talo lava ta mā, wha Praise mawalalo God. I uluma, wha mangalo I mātou. Yes. E ala li te fu e olo sa tauro Hallelujah. Yesu ke riso. Whaftai Yesu. Ma le mana o lo toto. Wha mangalo, Thank you, wha Jesus. mangalo o lo mātou o tunu. Wha mangalo ta Hallelujah. tai o Samoa. Amene. Mātou te talo le nei po e si atu le nei por kalame. Io Yesu. Le alofa o la ua fio e mafutaina I Amene. mātou e ala I ngā Praise luenga God, mana Holy alo wa Spirit. nganga pa ia. Te soso ani mai le nei po. Manuia o le nei po. Tātou ma oe manuia ai. Amene. E alu ai lau upu ma le mana wa Io oe Yesu. lava o le atua. E sili lava oe. Praise God. Whamanuia lo na amataina. Mai se foi se o lava le fai wino le polkala. Hallelujah. Whaftai. E ia foi le vi Thank you, inga Lord. ia te oe. Whamanuia Ia foi oe lau tama. au no tiu te le nei Yes. po. I le suafa o Io Yesu Yesu, lo mātou o li. whaftai. Whaongaina o le whaatau wa au. Praise God. Ina ia maua ai se vi inga o la ua fio ma Thank you, whaamanuia se Jesus. tasi o le mātou te talo lea. I lo lava suafa Yesu. Amene. Praise God. Ia, Hallelujah. ia le atua le nei e fiafi Ia. Samoa. Mai se lava au tau o lo mawhaina mafuta mai le tātou por kalame. Amene. Whaaftai lo mafuta mai ia o se whaamanuianga ia I maua nei. Ma tilo atu fo ia o lo o mafuta mai ni se fia le nei por kalame. Amene. Whaatalofa atu lama le nganga Praise whaaloalo God. ia te autou umalava. Yes. O lo o mafuta mai le pole nei. Fea lama le atu no o e mafuta mai ai whaafeilo i atu. I le suafa o Yesu ke riso. Praise God. Ia, nei ia fiafi o po kalame masani o le taimi o le filinga. Whaatalofa atu fo I le sponsor le por kalame. Sunga ia entu ma le ekalisia. Hallelujah. Whaaftai atu. Yes. I la utou foa I ma le anga le lei. O lo o mawhai na alu le por kalame. Maualunga I se vi inga o le atua a ia whaamanuia le alii. Ia te utou le ekalesia ma lausunga le whaafenga inga. Ia ma le whalitua. Ia vi ia le alii le nei po au na le atua o mafuta mai. Le au matutua se eo o lava le tupulanga. Ia whaatalofa atu le nei por kalame o le taimi o le filinga la tātou o.
a mataina o le tātou por kalame le neipo. Ia whaamanuia le atua e lau sila ma lau whaafonga. I le nei a fiafi. A vea le upo le atua. O se whaamalo si au mo oi. O se soani fo i mo oi. Praise God. Ia le a fionga pa ia. A le atua. Amen. Ia la tu natu lana au auna ia ta vita. Praise God. Ia o le a mataina tātou por kalame le nei po tele se vi inga o le atua. Praise the Lord. Ia, vi e Yesu. Praise God. Ia, vi e Yesu. Whaftai fo i lau sugat whawherega pati mo ne fo i fiafi. Ia, vi e fo i le tō mo fo nei avana o tātou toi wheilo. Ia i whatasi ma le atunu. Ia, mai le nā fo i vai aso. Ia, o tuana i atu. Ia se ia o mai fo i le nei fo i vaenga o le fifi. So le eiwa inga malulu le mea e. Ia, koe saule malulu. Koe saule malulu. Ia le malo si fo i o le matangi. O lo matangi nei. Pea fai fo lo e whanongonongo mai so se vaenga o le lalulangi. Ia o le matangi masani a. A le taimi nei o taona. O na mawhanawhana le nei atunu ua le fo o suli taimi. Ia o lo wa ia pea le matangi matimunga. Ia e manatu e le se me whaapapole nai o tātou loto, tātou te talitonua o ngā luenga mamana ni siri ese. Ia o lo soifua ale rii tātou te whaaftai e fwoi lani nei fiafi o na umwhai toi maua nei awanoa tātou toi mafuta e fwoi. Ia mo le whaawawina o le nei polo kalame lunga lo penga te whai langi o whaingo ina o le taimi o le whiriwhiringa. Ia, awane ngalo Samoa. E te le toi whiriwhiri a i lunga le tunga mau. Maua le nei awanoa le lei. Mau fo i nei lao le lei tātou te whaalongolongo i le upo le atua. Ia mamana tunatua i ao lava ona whaisa tā whiriwhiringa apati. Amen. E ao lava ona whaisa tā whiriwhiringa. Maua la le awanoa i te whiriwhiri ai. E tā ua le whai o lau whiriwhiringa. Whiriwhiri ma le poto. Whiriwhiri whaatasi ma le anganga pa ia. Ia wa ale le alo whiriwhiringa te manuia. Ai a whale tonu fo i le awala i te whiriwhiria. Ia e whale tonu fo i. Ai a whiriwhiria ma le poto ma whiriwhiri fo i ma whalangolango i le anganga pa ia. Ia e manuia fo i lau whiriwhiringa i le ngateina manuia lau whiriwhiringa. Ai manuia fo i le mea taunu i ai. E manuia fo i le awala le a fo i le nofoanga e taunu i ai. Ia o lau whiriwhiringa. Ia ia Yesu ne fiafi o le a most tātou tusi whaitau. Ia tātou o ia le tusi fo i le a Yesu i lunga i le launga Yesu i lunga i maunga. O le a maua le tusi whaitau le mātai o lima. Ia orona whaiupu momosi e whangata ma le whaipusuma le tasi. Whangata ma le whaipusuma le lua. Whaiupu momosi e whangata ma le whaipusuma le tasi i le mātai o lima. Le atau whatau whea wa iai pati whamalmole. Wa sele se latu ia i le motu o tangata. O na mariwa e lea o ia i le maunga. Wa nofo ai i lalo. O na umai ai lea o na so ia te ia. O ia whitala i atu. Ma o ia te i latou. Amu ia e loto maulalo. A wai o latou le malo le langi. Amu ia e whanoa noa. A wai wha mawhana ina i latou. Amu ia e anga malu. A wa e whai mo latou tofi le nuu. Amu ia e fia ai ma fia inu i le amir tonu. A wai ma o ona i latou. Amu ia e alolo fatu. A wai alofa ina mai i latou. Amu ia e loto mama. Amene. A wai latou te ilo atu le atua. Amu ia e fatu puina le fi le mu. A wai ta ua i latou o atalii o le atua. Amu ia e sa waina ono le amir tonu. A wai o latou le malo le langi. Amu ia o tou pe a latou upuleanga ma whaasa wā iate o tou. Ma latou tua ina pelo o tou i mea leanga uma ona o au. Ia o tou ori ma fia lava. A wā o i le langi lo tou tau i tele. A wā na whaapea o na latou whaasa wā i perofeta iate o tou. Ia, whamunia lea tua. Nei fwoi vaenga le fiafi e tusa ma le whaitawina. O lana fionga pa ia o le suri o tātou vai ma le malamalama i o tātou ola. Ma ia tu maua i le atua. Tu maua i le atua lona vi inga nei mase i o olawa i le aso e to e fio ma ia Yesu vi ia tamang ne fiafi.
Raiska, ia mareta amata tu le fai upule es fumaltasi apati. Tava vai atua fo ile ne fiafi mare. Fa so mai fa tasi malenganga pa ia malenganga le mai o le fiafi tu sa malana fionga. Fa mai fa sumaltasi. Amu ia o tau pe a la tau upuleanga. Ma fa sawa ia te o tau. Ma la tau tuua ina pe pelo o tau I mea leanga umalava. Fa mai la Yesu ona o ia. Rono winga o le tuua ina, le kio a fa mai tala tu spa ia. A ingo mai le lalorangi ia te o tau. Awana ingalo ia au kou. Tatou. Ua mua o nga ingo. Ua mua nga ingo ia Yesu. Le la kwa ko whalongolonga le fiafin lei. Pei o vaenga ia o isia vaenga tā ua. O lo tele ina tātou to ilalo ai. I mere soifuanga ma leo langa I le nei vai taimi o lo tātou iai. Pe a whai e whaale kingo kako mafufaunga mau kako langona. I keimi e oso whai iai kako e ki Apollo. I langona ia. Vai mea ia o isia vaenga. Whamai, amu ia e sawa ina. Ona o le ami o tonu, amu ia o tau pe a latou upuleanga, ma whaasawa ia te o tau, ma latou tua ina pe pelo o tau I mea leanga uma. Ona o au, ai whamaipa masuma lua, ia o tau ori ma fia lava, a wā oi le langi lo o tau tau I e tele. Mai le manga ia. Ka koupe e kua inga, e makua I e ki ngā e whaalonga kua, o fa pe mai si o engale nga e nga o ia le povi le ainga e fa pe nga pe e kai fo dinga fa pe nga kala ngwa le upu ngai po leva mai Yesu amu ia no winga fa ku wai fo inga oi amu ia oi amu ia oi pe fa ku wai fo inga amu ia ko pe upu le inga amu ia ko pe asawa ina o to ai va ai la ye ka ko le manga ia fa o le taui fai mai ia o tau ori ma fia lava. A wā oi le langi, o le maa ngai avai, e re oi lalo ngai le kari. Whamai o lu ngā le langi, le mea le whamalosi mai ne upo le to neipo. Ia o tau ori ma fia lava. A wā o lo oi le langi, lo o tau I e tele. A wā ua whaapea o na lātou whaasa wā I perofeta e na mua ia te o tono inga le ngau kako. O no winga le muri ma ia kako. Le whakai ka inga le nga mai, le whakai ka inga mangai nga mai. Le nga ko vai e o ai perfeka nga. Nga upulea nga inga, ma whaasawa inga. E o vai a Yesu. Le nga kako. Ia ele ia si seo tātou ele o malama. Ile taungu unga malawenga. Ne whaasau tau ro Yesu nga kako venga, nga kako va ai tole, nga whiangu. Se tulau, nga pō, nga kiki, nga sasa. Ele aise mea leanga ele io o iai. Ele aise mea, ele aise vaenga o leo, ele aise vaenga o le tino o le ali. Ia mo kako ki vavai whakingonga mai fo I o atama. A kako vavai iai ele, a kalar kuspai mai au kou va ai fōringa. Au kou va ai o nga fōringa pion kalango marku sei mai sei au kou va ai lai fōringa. E fia va ai lai fōringa, va ai lai ai. Kilo la kalango mai pusi. Wa nga pauleo le awala mfa whakari ko ngai kako. Mau nga inga yo kako loko I kako kari kongu o le upulea. Le kako whalongo I ngi po. Ale ma ngai o le au ngani mai. Amu ia o tau Pea upuleanga o kou. Upuleanga inga le laulangi o kou. Ma whaasawa inga ia ke o kou. Ma lako kua inga fua oe. Kua inga o pepelo o tau I mea leanga uma. Ona o au. Amen. Le upu manga nga ona o au. Ora kara lea Yesu. Ma vai lai kako. E o I perfeka. E o fo le aposkolo. Ele ai sia. Ele yo o ye ki nga sawa inga. Pe vau fai mai lea fo ile. Fo male tu sia le Timoteo, ma ta upo tolu, lua Timoteo, ma ta upo tolu, ma suma le lua. O ina to uma foi o e loto ina no fo male a mi o tua ia ke riso Yesu. Fo mai le kala kuspa ia, e sawa inga o ko. E sawa inga. Wa vai la ia kako.
A le mangai o le ngani mai. Ma le whaamalosi au mai anu. So le e kaui kako. A o mea e kelinga. E kelinga kako whaavaivai ai. E kelinga kako ki ngā ai. E kelinga kako e se ai kako me fai kako kele. La ave sero kako fia i le ri. O ngā ua kako whaasanga sanga kau i mega. Au mai i whainga le ralolangi e kau whai e whaasoso kako. Amen. A lewe mai tala tuspa ia. Mai lea kau mai a Yesu le mea ka kaun kako whaia. Whai mai Yesu, ia o tau ori ori. Ma fia lava. A wā o whea. Whea lai e lo kau i lewa mai le upo le atua le pōngi. E le o lalo ngei. O lunga e le langi. O lawa umanga ka penga i le akua lo kaui. La vai ka kore ka ua. I le maa ngai o lea. O pe saua inga oe. Pe anga leanga inga oe. Le se alofa i ake oe. Ku wai fua inga oe. O ngā eke kausisi oe lea. I la wā mia kongu i le akua le oe nga. E le o la eke mama oe. Wa fa inga i o le lalo langi. E kau kua ia ka kou se me. So se mea la vai fai. Wa ngā le tangata ia. Le kanga e fia ia o la kingo. Ka kai o la pepelo. E fia wele lea. E kua i fua inga fua le tikangaka. Ai vai ka kou le manga ia. Ai fai mai Yesu. Ori a o kou leri. Ia alfa me kus pa ia kus Efeso. O kus Filipi. Ori le rio lea. O le malosi. Ori le rio le malosi. Aleva mai ia o to ori. Ia ori ia ka kou leri. Ma ka kou fia i le akua. Ai sea. Fai mai Yesu. A wā o le kau i o ka kou o lo i le langi. O le kau i o ka kou o lai le langi le tātou tau. Amen. Vai le tāua. O le anga. O le whaasaua. O le upuleanga. Ia o ne ngalo ia kako. Ma Yesu se o mea umanga ua. O mea umanga nga whai mai ia kia. O le whaka ika inga lea mō kako. E o i pero feka. E o i aposkolo. E leisi se re i o yengi. Ni whaafita auri. Ia o kako. Ia o whaafi. O le sila o koe fo ia i kuongo fongo. Ua lefia. O musu e kalia kei koe ka me whaapea. Le maanga ia whai. A lewa mai Yesu. Amu ia ngā loko. Mai amu ia o tau. Pe a latou upuleanga ma whaasaua. Ia te o tau. Ma latou tu wai ina pe pelo o tau i meleanga. Malava. Ona o au. Ona o au. Amu ia. So se ka ngaka langa ke karia inga mea ia. Mai nao Yesu. Amu ia ngā loko. Amen. Amu ia ngā loko. O le a whailo, amu ia lang. Le ngā loko, le a whaile ngā loko, ma loko whaamanianga. O le a maua kari, vai de manga ia. Fia la ngā loko, fia lo loko i le ri. La we marko le whaisara mo tāwita. Fia oi le ri, ma ori a oi le ri. O ngā whaia lava lea lea kua. O mea umai mangao iai loua. Loto lea. Amen. Fia lava oi le ri. Ori a oi le ri o lo malosi. Ma ia e ko anga e fia ma wha fia. Vai de manga ia. E ko anga lai ke wha fia lea kua. E fia mai fo i lea kua ia oi. Ona whaia lea o whamaino na karatus pa ia. O mea umalai mangao iai lo loko. Le loto lea tātou ti tala noa ia de pōl nei. Ona whaia lea tua. O mea umalava e manao iai le loko ka ua. Le loto popole. Le loko whaangoa, le loko whaamawalunga, le loko le mawhaio na awa oina, le watala noa, ma le tusipa ia. I le loko i mawhainga, awa oinga i ngai mawhainga whaamawalalo, ma ia whaamawalalo kako loko me kako mo loko maulalo. Mai do Yesu, sorry, kei rola me, le loko na, e manguia. Amu ia, mai do Yesu, amu ia le ngā loto. Amen. Praise God. Ai mai fai pun munul tusi le tato fai tau fai suma lua. Ia o tau ori ma fia lava. A wā o whea lai e lo kako kawi. O lo i le langi le tau i oe, o lo i le langi le tau i au, o lo i le langi lo tātou tau i, e le o la lo ngei le kako kawi, o le langi le me o lo fio ai. Le nofo ali i o le atua, o i ngai maua i lo kari, mai ese le mangai. Ese le mata ngofifa. Mali tu si mo Timoteo. Lua Timoteo. Ale fai so mai pe a fai tātou te ono sai.
e whai tātou ma tupu whaatasi mai ia. Pe a whai tātou te whaafiti, e whaafiti o ia ia te i tātou. A whai e le wha maoni i tātou, marakala kuspa ia, e wha maoni pe lava ia, e le mawhai e ia, ona whaafiti ia te ia. Amen. Awe ni maanga ia. Whai mai pe a whai e le wha maoni, a whai e le wha maoni i tātou, whai mai na kala kuspa ia, e wha maoni ia. Kusa pe ke le wha maongi, kusa po ke le wha maongi, kusa pe ke wha maongi ngei mo, kusa hoi po ke wha maongi ngei po kai au ke le wha maongi le mai aso. Ele ole awalanga suia, ele wha maongi o le atua. E wha maongi a ale mai, e wha maongi lava o ia. Aleluia. Le ala me ke a mga ia i foi, o le pola moku i kua. La me ke a mga ia i foi, o ha wha makalanga, o a me ke wha alongo ia, ia le wai wha alongo. E manguia, le loko, le loko nga ke kaliainga le upu, le loko e mawhainga ia maua le loko maulalo, le loko e mawhainga ia maua le loko mama, ai whai mai lea, vai na maanga i mai, ia o tau ori, mai ia o kou fia lava i le ari, mai lea, a wā o i le langi o lo o tau taui e tele, Pastor. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fa fonga mai nei po o lo fa malo si antule. Au na le tu fa yupus full tas. Amen. Ta upule lima. Am ta upule lima o le la unga Yesu. No ingal mta upu ato o le la unga. O le o Yesu yo na so. Amen. Ya, pese I o le o fo ia te tato. I le mata upu e lima o le wha amu ia mua Yesu le whai mai. Whai upu e tolu. Se whai tau I fole. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e loto maulalo. Wai ola tau le malo langi. Ia, ese tusi. O le tusi le ia te au. Whai mai amu ia e matitiva I le anganga. Amen. O le tusi le te whai tau ina. Amu ia e loto maulalo. Amen. Pese I la o le e au mai e le fionga le atua maa. Tau tino mai e Yesu la na launga. Ia. O le launga Yesu li tangata loto mawalalo. Amen. Hoi me amu ia e loto mawalalo. Awa e o la tau le malo le langi. E lau na whai atu. O le tau o le loto. Amen. Nanga o le loto whai mai tala tuspa ia. Tupu mai e le amio. Ia. Praise God. So a manuia lau loto. O lau a amio e manuia. Ia. A le manuia foi lau loto. Ia, ele manuia foi lau amio. Amen. Ta ua la le ua au mai a Yesu la na launga. Fa amu ia Yesu I le tangata loto mawalalo. Amen. Ta ua la mo tatou. E te tauna tatou loto mawalalo. O le tusi le ia te ua mu ia e matitiva I le anganga. E whaising whainga tāla titi. Pe a whetu unga I le upu lea. Amu ia e matitiva I le anganga. Awa e o le malo le langi. Ai fikanga I le situ. E whawhiwhenga e aru le langi ai ke makiwa. I le anganga. I le anganga. Langa o le anganga e te tauna aru le langi le tangata. Wa umana o awin. E tamau a inga lo na anganga. E tumu lo na anganga I le upu o le atua. E te taula na aru le langi le tangata whapena. A le whai mai le tusi. Amu ia e matitiva I le anganga. Isa I o le au mai I le whaasamo whai mai e mativa. Ai sau le kusi, le si kusi, whai mai, amu ia e loto mawalalo. O le winga le au mai e le mativa. O le loto fo le pe fo linga wale aise mea. Pe ua empty le loko. Le lai whatusa I le mativa. Le whai mai amu ia e matitiva. Ai au mai le si kusi, amu ia e loto mawalalo. Pe se I o le loto. E manga o mia le wha mativa o le loto. Si o le ka o vaku le mea lea langa e whai asi whainga ka pe a tātou tala noa I le mea. Pe a kongeki le makiva. Ma le loko maulalo. Amene. Pe se I o le manao Yesu e la unga. Wha amu ia I le loto. E lo maulalo. Pe I la o le tangata fo le pe se I e whaatusala. I le tangata mativa. Ka kai le se mea. Mativa fo I le anganga.
O le mativa lao le anganga, le ai tala noa, i le loto wha maua lalo. A e loto wha maua lalo, e ke alu le langi. Pela se i o le whatusa i ei amu ia e matitiva i le anganga. Amu ia e loto maua lalo, amu ia e wha maua lalo, amu ia e e pe fōringa e makikiva fōlele ai o le loto e lo wha maua lalo. Le la tau avatu ai le fiafi le nei, Samoa ma le au whaafo. O le wha amu ia i e suri tangata loto maua lalo. Pe se i o le wha amu ia i se tangata mativa. E makiva pe fōringa wa empty, a o le winga a toa lai to tonu o le loto maua lalo. Tangata amu ia le tangata loto maua lalo. A wai alu le langi. Praise the Lord. E ke alu le langi. Aisea, e le alu le langi se tangata wha maua lunga. Nanga o le tala tuspa ia te ele atua le wha maua lunga ai fōa ina le alofa tu noa i le tangata wha maua lalo. E tā ua la le loto mau lalo. Aisea, ke alu e le langi. Amen. Nanga wha loto mau lalo e kupu mai le loko Samoa. So se tangata wa e Samoa wa e liliu ese mai le anga sala e ke loko wha maua lalo ngā mafuanga e Samoa wa e la ngona le wha maua lalo ma lo wha pe atu le atua wha maangalo au. E lai pe whatusa i se tangata mativa. Ai leo ne mativa whainga le longo winga o le whatusa i li tangata pe whauringa wa le se mea. Ai maua lalo lai ko kongo le loko e makau kia le alofa i le ri. Ia, sau whau pue whawha mai amu ia e whano noa. E le mawhaia ngā kupuse wha ama whangawhanga. Awa e wha ama whanawhanaina. E le kai alaku se wha ama whangawhanga. Pe a le kupuse mea ia ke oe pe whauringa la o se wha ngoangoanga. A e le wha ngoangoa. Whainga kanga e la ngonga se wha ama whangawhanga. E ke la ngona ina le wha ama whanawhanaina oe. Pe a iai so wha noanoanga. Laua iai se me ua tupu. O iai se a wha inga o lo a inga. O le ase me ua tupu. Ia po o makua po ai lava sio manga o le kupo i se mea. Le lai whai mai. Amu ia e whanonoa. Awai wha ama whanawhanaina. Ke roi. O ngai wha manguia Yesu i lo whangongoa. A oti la se o lo a inga. Ke vai o le maua lea e le kai a misi so se oki. Amu ia e whanonoa, amu ia e whanonoa, amu ia e whanonoa, a wā e whaama whanaina. So a wala ke popori. A e whangongoa. E iei le whaama whanganga o lo whangongoa. A le kupu foi la se whangongoa ia oi. E le kupu so whaama whanaina. So se kaimi ala e oso i whangongoa. E o whaakasi ma le whaama whanganga. O le ka ua la leo le mea lea. Le mea leo le wha mawhangawhanga inga. Praise God. E se a se a maua. Ai oso al wha mawhangawhanga. I le kaimea. E mua mai whangoa. E sau whangoa ia. E wha akali le wha mawhangawhanga. Leo wha fonga le pōne ni. A o iai foi se a inga o iai ni wha nonoanga. A le walu atu wha mawhangawhanga ina. Ona o le iai o le wha nonoanga. Amen. A foi o iei nisi o a fie le malanga le maliu mo le oti ni a inga o tātou atu nu o whaafonga mai. I ia le atua. O le mea ngai kupu. Ngai lako o le whaangoangoa. O le whaangoangoanga. O ngā walu atu ai ma le tāpenanga le wha mawhanawhanaina. E ke mawhangawhanga. E kupu ai lau langona, e te langona ai lau loto. Amenei. E ieri ka ngaka lai fsosoangi ia oi. Praise God. E ieri ka ngaka lai alofa ia oi. Ai sili a Yesu, e alofa ia oi. E alofa lau ainga, e alofa lau whangau, e alofa au makua, e alofa le, sio manga male, au loku mai lava. Ai sili a le alofa o Yesu. Sili a le alofa o Yesu. Amen. Leisi si alofa e kusa ma le alofa. Nang whai marikus pa inga kuinga mailonga o laia. Sui ei tātou. Sui tūlanga ei tātou. E ise singa sui a kako. Yes. Le ai ases. E ai ases. E le ima whai ase whai whiau. E le ima whai ase profeta po se tangata pa ia. E le ai ase singa. Nga sui a kako. Nga o Yesu. Yes. Amene. Ai whafonga ma le pone. O ia lea nga ki suia oi.
Praise God. Po le ale le anga le ki soifua. O le ia li tangata ingo ia Yesu. Nga ke suia lo leanga. Le ale whainga tau lo wolanga. O la ia ka ngaka ingo ia Yesu. Nga ke suia le whainga kao lo wolanga. O a mea le ke whaia e le fia ia le atua. Awa ke pore. O la ia Yesu. Nga ke suia mea nga. Ke alu ese mai le leanga. Ai suia oi le le lei. Al manga ia whamei amu ia e whanono. Yes. La fo se me okupu lo wa inga ringi po. Ala sa hungi aku wha mawhanganga oi. E le ngata o tangata. Ai sili wha mawhananga ale atua. Lima whai mai amu ia e anga malua wa e whai mo la tofi. Le no, wai le manga ia. Le kangaka e malua nganga. E whai le kofi o le ngu umo ia. So au e whaafonga mai le pōne ni. Ta ual mo le anga malu. Nanga e mo me wanga fo e wanga malo. O isi anga isi kanga kai malo. O rei via. O am kau kia. A le ala fa me amu o le ala fa amu ia. Fa amu ia i anga malu. O tangata fo lele e maua lalo au nga winga. O la ngā mio e malu. Ele ngā uia, ele pesivale, ele ai malua nganga. Amen. So se mea yanga yeri tangata loto mawalalo e malua. Ioi. Amen. Au e whaafonga mai la le pōni ni. Praise God. O le tā ua ia Samoa. O le tangata nga maru. E whai mō lātou tofi le nuu. Amen. A maka mai amu ia le kangaka loko mawalalo. Longa lua kaka whaangoa ngoa. Ai longa kolu ka ngaka nga malu. O mea umaia. E maua e le ka ngaka e koakasi. Le ka ngaka nga ke whaatanga ina Yesu. Amen. I lona loto. Praise God. Ia, vai la le mangai. Mangai ala le malu umo kakawanga. Awangi i isi anga malo. Wai ke longo fia le anga malo. E saulo anga malo. Pisalo male me anga uma me de anga uma me de koe me se me le link de koe le se me se tangata e malo na anga e ka fo le mawalunga longa loto amen e fa mawalunga so se me ala ya luir ka fa mawalunga e le anga pisa me uma e pisa isia nanga fa mawalunga amen ale la fa amu ia Yesu foi mai amu ia e anga malu a wai fai mo la tofi le nu ki fia mo se kofi le ngu ia malu wanga ai wole malu ali pasta ia ma le le me te sauna ai pasta o lo tara no mai lava le upul nei po amu ia ka ko o le launga le upul le launga o le launga fa amu ia ngal fa amu ia ia ka ko va alongo ka ko lo fo de e ke vai e kulo la o manguia mai la ainga e amu ia ko amu ia fo nga e ka ke vai e kulo o yeska ko le ainga o mala ku Samoa bo Samoa ya pawala fa punga pawala le upuka ko fa longo amu ia na le ainga amu ia le ainga le kala ko lo papa ia e pe a ka faia pe fo le ka faia nga pe fo lo lau ka manga o le se me ia ai ka la ka kala le o fai Pio le ska se kala ska e ola fa lo e ola manga nga ia wa me ma ko nga me fa pe nga fa amu ia amu ia oi amu ia la fa nga sel ma nga yo le upu le la kala ngo ai le upu ngai po ai le kala ngo mai le fa amu ia Yesu le loko nga ke fa ia me le manga oi e manga o Yesu ia maua o lo loko maua lalo ngai fa longo la ka ko le la fa mai Yesu amu ia le loto amu ia le nga loko pe a fai ke e ke mawhaionga e maua pea ma e kausisi ma e kau mwhainga ia fai pea lo loko ma loko e mawhaionga maula amen a leu kako whaalongo ia leu kako whaalongo ia ngā le amu ia le mele kako whaalongo ia amen amu ia longo winga so se loko e loko mau so se loko e maulalo whamai Yesu amu ia ngā loko e o le fangongo o le faamu ia o le fangongo ma vai lan ngai po pe vo sa ngor sunga de fenga ava pe ngai ke nga vo e maule ainga le fangongo nga ngai po amu ia ko ainga amu ia wa fa le ka u ele faamu ia fangongo ia
Amu ia le loko whaamu ia Yesu ia. Ai whaamu ia Yesu. Ia wanga paunga le ainga o lala whea ngi po. E la whi whamawhangwhanganga. Whamawhangwhanganga. A wafo ila wa ye whanono. Na wa i whangongo. Ronginga vai, ronginga e kaua kele ile kuafori e makua kaua ile akuare. Le whalongo le launga. O le launga whaamu ia a Yesu i lunga le maunga. A lela e launga a Yesu i unga so. A launga Yesu le mele. Whaamalo se Yesu le loko le kanaka. Loinga so se loko whalongo, so se loko usikai, so se loko e fia ingu. Whama Yesu. Amu ia ngā loko. Amu ia. Wani māngai. O paua leo le o kari a Yesu. Leo kako wharonga ngipo. Amu ia ngā loko. Pingo wha mati whaisana mo David. Amu ia le tangata e le savari lea. Le whiriwhiringa e a mio le anga. Ai ngau ngā loko le kuna whongo i ova i le ao atoa male. Male po. Ia vai kaua. A leo kako whanonga ngipo. Ia vai fo wānu ngai aso whare kongu loko. A fai fa waru ngai aso e le o ko fine mule loko kaua ia le ka fa longo le loko fa manguia ia ile atua a fai fa waru ngai aso o le mo so ko fine mu e le menga pala pala ai loko diskanga nga foi ke mo le loko ki nga ngai ke loko le loko feke ngai po o le loko malo so se ko nga loko o le ka ko nga ke fa le mawai loko mawai foi loko ngai i de ngai po ia le homar kus paia sole ka ko fa longo o le loko mawala lo la fe mai Yesu amu ia fai nga loko maloko fa mangianga amu ia nga loko vai longo winga wala nga upe ka mai le amu ia ka mai le manguia o le akua vai fa longo fa mai fa por suma lua ia o to oli ma fia lava awa o lo ile langi awa o lo ile langi le kali o lo loko Wale manga ia. O le langi o lo ia le kari o lo loko pea whaia. E peina lo loko le kako ke whanongo longo. Pone leo whaamu ia ma ia Yesu i loko ia. Leo kako whanongo longo le launga Yesu i onga so. Paua leo le launga. O longo winga kako mawhau whau i le launga le unga inga mai Yesu o loko. Kua tango a Yesu e makua whaamalama le mai mar whaamangianga mar whaamu ia Yesu le loko renga kwhime. A waa whaapeo loko umai a leiko kongo le loko. E le ko tinga ngal vifia. Amen. Pe a fai o loko umai le ufa manguia iai. Le ufa manguia iai Yesu loko ngi a loko umangi o la fo kongo se ainga, kongo se fala po konga, o kongo se malo, sorry. Le a fai ngofie me. Nga kwa sapo mai. Pe a fai a maua umai ka ko loko mauralo. Amen. Maua umai ka ko le loko mama. Vai maua umai ka ko le loko anga malu. Ala mga famtananga. Ala me Yesu. Marku se ia e kasi arka kasi sila ile ku nga le kanga kawa woloko maulalo nga kanga ka wo fa maulalo o fa rongo ma mawalalo le loko ma fa mawalalo le loko mai do kala kusbi pa wanga kanga ka fia sila ile ku nga kanga ka fa mawalalo fa longo loa la me kang fai fa maulalo lo amen fa mawalalo lo kako la vo marku siale ala Filipi fa mai ia iloa kangaka lo koua nga malu vai fai media ia iloa ia mafai ngai iloa kangaka fa ngai iloa kangaka lo nga malu pea vai fo ese ale fai amen ale ka ko fa lo ile la unga fa amu ia o fa amu ia Yesu ngai loko wa ka ko fai kaua ine ngai po ia ele o se fai nga vo ile o fai nga le vo ile ka fai ka ko fai ia ka ko mo le loko le tala no ma ia ile upo Yesu le upo le ko ngai po le uka ko fa longo ngai po ia wo le la nga fa ia da Yesu lunga le o le manga la nga kala le ku spai siri nga le inga lo loko ka ko loko la nga ngai ku pu mai la mi o pe ta o sunga fa fengi le am tanga le pokla siri ona le inga lo loko siri nga le inga ka ko loko ngai lo le inga o me uma aisha la nga ngai ku pu mai ile amen e ku pu mai ile a mio o ngai kupu mai le amio le ka kaunga kupu amen o le amio le ka kaunga kupu ale a kupu o le wale wa esele me wo ye ka ko praise God wa esele me wo ye ka ko loko ale ta wale upo le tu le pol nei le vo ka ko fa no ia le wo ka ko fa le wo fa manu ia mai le tu le loko so se loko lai e mau le loko le ali
loko ia le upu ngai po le uka ko fa longo wa wanga le mai fo ile nganga pe ko fa kong fo do mai ko fa kulanga mai le ko fa kulanga mai le upu le fa kulanga ngai ko fa kulanga ia to ia ta to loto awa ka ko ke loko popole pa ka ko fa lo le ma ngai le upu le nga ma ka por kala me le upu le tu inga ku wa fu inga wa o menga piko siringa e ma kwa kinga le si pe fa yo la ke la ko e ma la wa mi ko o la ke la ke fa ko ideri ai fa longo ku so le o ka se me wa ma pa wal me ma ya o ma fo so o fe fi wa ese me wa e ka ke ma fa no me o le ka wa le upo le ko fa mu ia mo le loko e fa la kala ka de upo e fa e ka wa le awa ke wa kulo malo ma fa de kofi ma kulanga la ke ya ke fa kulo wa ponga ma se me fa você al kof ko fonga le me sa ala ke ami ko le ke loi al ka wa la le o le sa on nga kof ko fonga ai kadia fa via la mau la lo la fa manguia le ko lo ko la nga malu lo ko lai ke loko mawalalo, lai mamalo loko. Po le ala wangolo fa alongo kule makau ki alfa fi kauli o sau. E ke langonga inga le kua ke langonga fe, ke langonga ilo loko pe a le leo nga fa kulanga le leo loto. Amen. Taifo i le tua nei po leo kako fa alongo. Ia wahanga le lei mai le tua, ma ia ka odi. Pe kua i fuinga o odi. O me o mai ake pe sawa inga odi. Pe upuleanga odi. O me fai mai laulangi ori. Ai sea, a leu fa mai kuspaia. O kuspaia le kau kalamai. A leu fa mai le upu. O lo taui o lo oi le langi. Awai. E le o la longei o lo iei lo taui. A le wa tau mai ai le pol nei mo tātou le langi. O lo iei lo taui. Amen. Basta. Ia redi. Raiska. Pio na whaafonga mai tātou. Mā nei o tātou ta upuri nei po. Amen. Le launga Yesu. Tātou whaupe ono fa mai amu ia e fia aima fia inu. Ia mi o tonu, awai ma o ona i nātou. Ia, e whai ngō fia are ngā mea. A e fia ai, a e fia inu. E ke ai lo e ma o ngai ke inu lo e marie. Ia. E rau whai mai, amu ia e fia aima fia inu. I le ami o tonu. I le ami o tonu. E ma ona. Awai ma ona. Fia ai le ami o kongo le atua, fia inu le ami o kongo le atua. E ma ona. Ke maunga. Kiri kai e maunga le amio kong. Pe ele mga o iai. Yes. Ai ke maua le amio kong. Pe a fai e ke fia ai. E ke fia ingu. I le upu o le atua. O le iei le amio kong. Praise God. Paua leo le upu o le iei le amio kong. Ma le upu o le atua. Le alai fa amu ia li kangaka. Fia ai. Fia ingu. I le amio tonu. Awai maunga. O ka le maunga. Praise God. Amu ia e alo lo fatu. Ia. Wai arofa ina i nātou. Sile māngai. Ko anga e arofa i wiskangaka. Ko anga e arofa. Nanga a leisi arofa. E leisi arofa mai. I le whape ke ngofo ake au arofa mai sis. Le ia reinga arofa mai. Langa lesa arofa. Kusa ma le upu. E kusa ma le upu o le atufa mai amu ia e arofa inga. Awa e arofa inga mai. Ko anga la e arofa. To anga e arofa atu. Ai vai fola ia lea. O ngā alofa mai foi leo o lisi iawe. E le ngofu ase kanga ka alofa iawe. Ia. Pe ai le loa alofa foi lisi kanga. Langa le kuspa ia le fai mai Yesu amu ia. Ia. E alo lofa. Awai alofa ina mai i lato. Ia. Amen. Ia le ali. Praise God. Amu ia e loto mama awala tu te loa atu. Le atua oka se māngai. Se ilonga e mamau ka kou loko, ka kou loa le atua. Samoa, fia loko ma. Ia, amene. E iloa le atua inga ua loko ma. Praise God. Ka kou umani ngai pou whaafonga mai. E ofo ia i maua, fia loto ma. Aisea, o loko mai lo ai le atua. Amen. Amu ia e whaatupuina le file mu a waita ua i lato o atali i o le atua sol kwa maanga ia le mea. Amen. A e fia ke whaakupu file mu. Ia. Ka ua o le atali i o le atua. Ia. Ai whaafonga mai le poni. O angi vevesi, o angi me kukupu. I lau ainga, i lau ngā luenga, i le loku, i le nguu, i le atunu. Whai oe whaatupuina file mu. Whai oe matangata e whaatupu file mu. Amene.
Praise God. Makanga ka whaakupu file mu. Yes. A wālanga le whaamu ia Yesu. Amen. Wa, amu ia ka ua o akari i o le atua. Sole. Ere kau whai aku se si o le akari i o le atua. Amen. E ki whaakupua lo se file mu. O le akari. O le akari. O le akari. O le akari. O le awhawhingi. O le akari i o le atua pe ai whaakupu file mu. A oso la se vevesi se mea. Ai whai oi makanga ka whaakupu file mu. O le akari o le akua ngai kukongo le meanga. Ngai le ngā luenga. Ngai le loku. Amen. Ngai le nguu. Ngai le aku nguu. Yes. Ngai le ainga. Ioi. Praise God. Le a lava se me kupu o se vevesi. A vea oe whai matangata. E whaatupu le file mu. Ia. O lava o le akari i o le atua kwa maanga ia. Yes. Amu ia sa waina ona le amio tonu. A wai o la tau le malo le langi. Kanga ka foi le whai le amio kongo le akua. A sa wainga. E kupu le meanga. Ia. Yo se kai mea kau ke whai le amio kongo le atua. E sa wainga. E sa waina. Nanga o le mea mongi. E ki ngā. Ia. E iai le sa wanga. Ia. E iai le sa wanga. E sau le sa wanga ia kākou. O le upu lea. E sa wainga kākou e kusama le upu lea. Ia. Amen. Praise God. Lea lai whai mai, amu ia e sa waina ona o le amio tonu. Ia. Ia. O le langi. A waia. E o la tau le malo le langi. E o le langi. A wae o la tau le malo le langi. Wai le manga ia. Amu ia o koupe a sa wainga. Ia. Le upu lea leo ke whai aku ia ki oi. E iai sa wanga o le upu lea. Ia. Praise God. Langa o le upu lea o le atua. O le kele lau kai me whafola le upu. E alu lo le ami o kongo o le upu lea. Amen. E iai sa wanga. Koe whafonga. E alu lo le upu lea i langa ami o kongo. E sawa inga ka kou. E kusa ma le upu. Ma le upu. Nga oo ia Yesu i mea ia. Thank you. Ma sa ngoa Yesu le ami o tonu. Ma sawa inga. Ma sawa inga onga o le upu lea. O oe foi mau o e whaafafonga mai le pōningi. Yes. E sawa inga oe. E sawa inga au. Onga o le upu lea. E mai amu ia o tau pe a sawa ina ona o le ami o kongu o le fesiri. O fe mesa o le ami o kongu. E sau le upu lea. Ia. Nanga ele sa o ami o kongu. Wa ui e pispisia ma palapala. Amen. Markus pa ia e pe o le i o le mai la o ami o kongu. A o fesa wai le ami o kongu. Sau mai le atua. Sau mai fea, sau mai langa upu. Mai sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. Amen. O le atua foi le upu. Le upu le sai le amatanga. Amen. Nga fafola le amakanga le ami o kongu le upu le. Praise God. Sai le atua le ami o kongu le upu le. O le atua foi le ami o tonu. O le upu ale. Amen. A fafola lai le loku. E ye longa sa wanga. E alu lo le ami o kongu le upu le. Ngai vai lo le wa sa wai. Amen. Ranga fai mai Yesu ke le sa e mal filemu. Ia. O so e mal per. Le. Le fionga le ale tu. E fa kusa o le pelu e fa kau ma ai o ngai ku. A o la ngalu le pelu le. A sa sau le upu le. A sa sau le fionga le tu. Fai mai e pe o le pelu e fa kau ma ai. E aluaku e la vea a sau e la vea. Po fea e sa sau e le fionga le tu. E la vea a kako. O sia. Amene. I le ami o tonu o le upu. Na i leo isi keimi whapea. Whai kare upu e le sawa. Le e sawa inga. Ia. E sawa inga. Ia. Te leo atu nu ulai i whafu. E sawa inga ke lo kangaka i le upu le. Kau le mawhainga whaingi la unga. E wha sakus pa ia. Ia. Aisia. Le ami o kongo le upu le. Amene. Le angai kongu le upu. Angai kongu. Le songa le songa le anga le songa palapala. Ioi. Ngā le tonu a le upu le. Ia. A e ngofo le upu le. E mausa li lau loto. A sawa inga oe ongo le upu. E ke fia fia. Praise God. E ke fia fia.
E foi kaingi ke whaalongo I rungo o la au le ki o maso se mea ki vi. E ke longo fia le la unga la iei le amia kongu. E upu ia e kangaka e sau ainga. Amen. Koe whaafonga. O le upu le a alu ma le amia kongu. E upu ia e kangaka. E fai iei kala kangaka. E sau ainga e kangaka le ku le upu lea. Pe a o ngā alu ma le amia kongu. Le fai lea ke fai aku le poringi. Le amia kongu o le atua. O wha amu ia ngā sau ngō a Yesu. Ilanga la unga le lunga le maunga. O lea kala ngō Yesu e wha amu ia. I le kangaka amia kongu ngā kei loa ia. Yes. Praise God. Ki o awhai marikuspa ia sa ili mua mole malo lea tua malanga amia kongu. Ia ona whapopo. Whapopo leo lea. Ka koe mua su eisi mea ma su e loku. Ai su e muli lea amia kongu. Le ai su e mua le amia kongu. Ai fisidi o ile amia kongu o Yesu. Sa ili mua Yesu se maua. Ia maua Yesu. Ia maua Yesu Samoa. Amen. Ai whafonga malingai po. Lo ke whaia ki o Yesu e mua Yesu. Praise God. Ai fisidi mai feo ia Yesu. Le ai o kalange o le whafonga. Whai mai e ku le pui ma kui. Ai se ka kala mai le whai ko koa whai mai o ke uru whale aku. Maki karisua mai ia. Le ku whai ko o Yesu. Le whafonga Yesu ma wa Yesu ya oe. Pe ka kala lo loko ia ia. Au e whafonga la le upo le tua le pongi. Ta tala lo loto. Praise God. Whaafe Yesu lo loto. Nga o Yesu ka kou ke olai. Praise Nga o Yesu tātou te olai. Ioi, kau ke le olai sisi mea. Amen. Whaafetai le lotu o le au ngā le lotu. E ke alu i le loku ke whaalongo i le upu lea. E whafola ia na au auna le fionga le tua. I ko kongu o le lotu o le kāua lea. O le iai o se loku i ke alu iai. Praise God. Whafola i le upu o le atu. Ai whafonga fo le upu o le tua. E lo, i se amia kongu e saule. Le mea lai ke whaalongo longo ai. Wa ai le mea lai whafola i le upu o le amia kongu. Nanga wasui e kangaka le fionga le tua. Amen. Kele ala kamai, kele le poko o ngapongi. Wasui e kangaka le fionga le tua e lako upu. A o le fai e kusa, ma le folanga le tua i langa upu. I le kuspa ia le. Amen. Praise God. E o le koe fio mai o Yesu, fai mai iskangaka e le koe sau, o ke fai aku ki oe male amia kongu, e koe sau Yesu e kusa o lana upu, e koe fio mai. Amen. E koe fio mai Yesu. Yes. A e whafonga mai le pole nei. O e le fai mai e le se koe sau o Yesu, o te fai atu ia te oe, e koe fio mai Yesu. Amen. Praise the Lord. E koe fio mai Yesu. E koe fio mai Yesu. O le ala fau ki saua i, o ki saua ka waku ia ki oe, talia Yesu e fai mali ma faola, o lou a wala i le langi e sia, fai mai Yesu o le ala, o le upumoni ma le ola. Praise God. Mai e le ia se si e la kulkama. Pe a le ui ia Yesu. Yes. Amen. E lai maki o mai e fola fola. O Yesu ka kou ke maua le manguia le langi. A kalia Yesu, ke maua le ola e whaavavau le langi. Amen. Praise God. Ioi. Ma ki fai aku ia ki oe le pōringi. Thank you, Jesus. E koe sau Yesu. Anga le koe sau Yesu. Le ai ma se winga e fai enga i mea uma. O kalango le asal ma koe kalesia, ma ngai al kusi ngā pekeri. Ai fai mai wa koe ku mai le ola wa, o le wha moe wa ola. O le koe ku mai o Yesu. Amen. Nanga fai e kele kangaka e le karikongu koe ku. Le au satu kai o kongo isala elu. O le kasila e kalesia. E le karikongu le koe ku o Yesu. Praise God. A leu te fai atu le pol nei Samoa. Nga koe ku Yesu marikunga mau. O le wha moe wa ola. Wa ola lo kako wha moe. Wha whikaila i le atua. E whai kako loku. E whai mal kako i loa. Wa ola lo kako wha moe. E iai le ola e wha vavau. E iai le langi o saungia le atua. Mo le ka ngaka i loa ia. Ma lofa ia te ia. Praise God. Kalia ngai le li. Ke lo wha koe kalia se loku. Nale wingo le tala. Langa ngā alu Yesu longa ngu e le kalia. Saulo Yesu fai mai Yesu. Amen. Ile Yohane mtaupu mua fai po sifolu mo le lua. Ao ilato uma. Oena fatu tua. Matalia o ia. Mai ngaki a vaku ia ili manguia. Amen. Iki fia manguia.
I leo le lalolangi leo whea kuai o le langi. Praise God. Ai whea manguia i le langi. Yeah. Ka lia nge Yesu e whai mari. Thank you, Jesus. Ka lia nge e whai mawhaola. Ke manguia ai. E ke ola ai. E whaavavau. Whaamanuia le atua i Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mo le tatou por kalamena nei po. Ia le li. Ai whai tatou te talo. Le wai whalongo. Fa mele tala al tusi pai. O le tala al tusi. Ira se makala. Ina whalongo sa unatu pai fiau. Fa mele tala Yesu au nei o le ala upumoni ma le ola. E le ma fai. E ke fiu e kau mawhai lo malosi, kau mawhai o angia o awala e whai e ke alua i wha moe moe le kalango i ele upurupori e ke le sao. E le so no. Paua lea. A o le upu foi lea, o le upu na tu lei mai lava i le fofonga o Yesu. O ia lea na wha lava au lunga le sa taulo, na wha tau le sa taulo. Leanga le upu lea. Mai le Yesu, o au nei o le ala upu moni ma leola. E lea luatu se tasi le tama, pe a le ui mai. E lea luaku se tasi ele tama, pe a le ui mai. La alinge ipo, la meke le kango ye wha a fe Yesu nge ipo, no whani. Amen. Le la whali tātou te talo, te mana oi. O le aunga ato o le porkalame ma le upu ne nei po, o le taimot whiwhiringa o le taria. Amen. O le taria. Leu kako whaalongo amu ia. Leu ala ua kako whaalongo i le launga whaamu ia a Yesu de maunga launga le loko. Le la whali tātou talo. Te mana fwoi lai te whatai tai mai i upu o le te talo lea o le a whaia mo i tātou nei po. Yesu. Whaftai. Wa u whaalongo i lau upu. I le nei po. Wa utaria. Wa utaria lau upu i le nei po. Yesu whaftai. Wa utali tonu. O e lava na maliu moa. Wha mangalo a uanga sala. Wha mangalo umangi me leanga na o whaia. Wa utaria o i le pole nei mali wha maoni. O lo uloto. Ona o lau upu. Whaaftei tele Yesu. Ua o whaola ina. Ile nei po. Ina ua o talia oe. Ila uloto. Lea tua. Fo i lava iate oe lovi inga. Umana mātou whaia se ngā luenga. E mātou te whaapea tu lava iate oe. O i mātou au na lea ngā aisea. Langa ua mātou whaia o le au nanga e te tau ona mātou whaia. O lau te talo le nei po whaamria lea tunu. O ai whaina te talo mai le nei po lea i e lau te talo whaamanuia. Lea tua anga le lei o le nei po i tō whanga o lea tunu. A lofa gia. O wina ifo le angelu e tō lau api masio. Lea li ele tō ngā lau pinga. Ma le whainga malolonga lea tunu o le nei po i anga le lei lau whio. Mori atu le tai o whonga mua. Ma walas fo. Fo i ate o le vi inga. Anga le lei o le li ifa. Mnia fo nei polo kalame. Mnia fo ilo mātou tua le tio. Mnia wha atonu. Mnia fo ilo si ia sau lo mātou mafuta le nei fiaf. Mātou toi fo i o mātou ainga. Anga le lei nunga o wala te itai o anga anga pa ia. Mātou taunu i o mātou ainga. Saunga le muni nei po fo iatu iate o lo vinga fa mangalo mai o ani o matu se mani o matu fa le ton fa mangalo i matu Yesu on o lo suafa ia wole mavala autuai amene amene ia o tatu por kalame na le po Samoa i fa manu ia tele le tu to fango le fiaf talo mo na fo i yaso ia tatu to mo fo se felo inga mo fa wino nei por kalame le temo fiflinga i le na yaso pe atala fengai ma le fina ngalo le tu ia a le nei po mo nei fo fiaf to fa ia ma ia manuia tō whanga o le ne fiafi o nori. Sofa isu, paftai. Ia malo longo le fiafi. Amene. Le malo si male mana wa o wiloa o la upu e ai le mana o la Yesu io vai le para
Ole si fonga mantango firsunga ya Peter Crichton ya malitawalunga i o le tātou Port-Kalame ya pe ona autova amayeia na ona whawhiangainga Pastor Ropati o tumapu le ngata whulea Pastor Tavita Levuka ya mali tātou Port-Kalame le nau whaingoa ino le teimi o le filifilinga ya male wholafulaina lana upu whauina whapenau na te walunga ia tātou Port-Kalame o le nei fo ia fiafi nga leile tua ia na au auna le tui taliwa timo malawa pui malavia i la uilungo wala la atoe fo i tui ainga o fo i le felo inga ia mawhanatua mawhanau fo i matu maulevi inga i le atua tātou Port-Kalame le nao le atoe fo i mai i le asolulu le vai aso asau ia o manatu le tawalunga i nao le tātou Port-Kalame o moni atu lo whaanga mone e tātou mo mapanga umalava ia le mafuta mai le tātou tautua lungo le tātou Facebook page meisa le tātou YouTube channel anga le leile atua ia te o tau i malolonga meisa fuafuanga o le neiva yaso la tau o whiangai mga aluenga ia ilanga le leo le atua mo o te umalava ia maua foi le malosi le ngata foi leo mawhauwhaunga le lei whaanga solo ma whaamae ai whiau mga aluenga o le neifo ia fiafi tātou Port-Kalame na whiro i tātou le aso whareile i le alofa maranga le leo le tua. Sau si whanua seu whaasoi fwoi au. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio